السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا العالم والمتعلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Babandum jeuneh pujoe tanyoe puwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beureubagai rahmat, nikmat serta karunia Droeneuh Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peuseunang udeb geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang keukal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah juga ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia, deungon na neuboh nikmat akai mulia tanyoe seulaku khalifah Allah, supaya teutab teujaga keumuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah, beusabe-sabe dalam mulia, neupeutrön agama oleh Allah meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Meunyak beda cara udeb geutanyoe ngon udeb leumo, meunyak na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb keubeue, juga meunyak na beda cara udeb geutanyoe deungon binatang-binatang nyang laén. Makanya Allah turunkan agama meunyak jeuet keu peuraturan udeb geutanyoe, meunyak tanyoe dalam mulia. Keumudian, Allah juga saáh nyoe mantong neubri nikmat seuhat keupada geutanyoe. Nyoe keuseuhatan nyoe juga meurupakan nikmat nyang cukup meuhayum. Pajan barô jithée lé tuboh manusia nyang bahwa nikmat seuhat nyoe beutôi-beutôi meuhayum bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang teungoh muda mantong umu teuh, gét-gét mantong tapeugah haba, takhém-khém ngon rekan-rekan, jiék darah 220, stroke, gaki tabeuôt han teubeuôt lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah tapeugah hana paih lé. Bak watée nyan deuh beutôi-beutôi meuhai nikmat seuhat nyang Allah bri. Taneuk jak u glé han ék tajak lé, taneuk jak u blang han jeuet tajak lé, taneuk jak u masjid, uneuk jak majeulis taklim, bahkan tajak toh ék, tajak toh ék payah jiba teulé gob. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai that nikmat seuhat nyang Allah bri. Meunyoe meunan syedara lôn nyang seuiman seuakidah umat Muhammad nyang Allah muliakan, yoh mantong tuboh neubri seuhat lé Allah, peuleueh ibadah keupada Allah, peukureueng buet-buet maksiet tanyoe keupada Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Keumudian, solah dan salam tanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana beliau merupakan seorang rasul dan pemimpin umat nyang cinta dan sayang luar biasa keupada umat. Kon di donya mantong Nabi sayang dan cinta keu geutanyoe umat, bahkan singoh di yaumil qiyamah, lam padang mahsyar, di uroe akhirat singoh, Rasulullah mantong sayang dan cinta keupada umat. Tabaca dalam seujarah, watée Rasulullah keuneuk wafeuet, trok beurita bak Jibril, neuklik Rasulullah rhot ie mata. Bak watée Rasulullah neuklik, neutanyong lé Jibril, "Wahai sahabat lôn, wahai keukaséh Allah, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah, syeuruga ka jipreh gata. Lôn kalon gata mantong taklik tarhot ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe?" Bak watée meunan neumarit lé Jibril, neukheun lé Rasulullah deungon nada seudeh, "Wahai sahabat lôn Jibril, rhot ie mata lôn nyoe Jibril kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe Jibril. Teutapi, ie mata lôn rhot nyoe Jibril adalah ie mata meupisah deungon umat." Subhanallah. Luar biasa cinta Nabi keu umat. Bak watée teuingat keu umat, rhot ie mata Rasulullah kareuna sayang luar biasa keupada umat. Bahkan singoh di yaumil qiyamah, uroe akhirat mi, nyang phon that neubangkét lé Allah Nabi geutanyoe Muhammad. Bak watée nyan neutanyong bak Jibril, "Jibril, peue uroe uroe nyoe Jibril?" "Muhammad, uroe nyoe uroe kiamat Muhammad. Uroe di mana Allah akan neupasoe ureuëng-ureuëng ahli syeuruga lam syeuruga dan akan neupasoe ahli nuraka dalam nuraka. Ban neupeugah uroe kiamat, hai mak meutuwah, uroe bangkét, neukalon lam padang mahsyar cukup luwah, meusidroe hana makhluk Allah." Bak watée nyan neutanyong bak Jibril, "Wahai sahabat lôn Jibril, meunyoe nyoe uroe nyoe uroe kiamat Jibril, lôn kalon lam padang mahsyar meusidroe hana makhluk Allah. Ho ka umat lôn Jibril? Peu kheueh umat lôn ka gata pasoe dalam nuraka Jahannam?" Subhanallah, Maha Suci Allah nyang ka neupeuduek syafaqah kasih sayang lam hati Nabi geutanyoe keu geutanyoe umat mak meutuwah luar biasa. Hana geujak tanyong hai mak Fatimah aneuëk cukup neucintai lé Rasulullah. Hana neujak tanyong Hasan Husein cucoe nyang cukup neugalak lé Nabi. Hana neujak tanyong Aisyah Khadijah istri nyang cukup neucintai. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sahabat nyang paleng toe ngon Rasulullah. Nyang neutanyong ie mata neurhot, "Umat lôn ho Jibril? Umat lôn ho Jibril? Umat lôn ho Jibril? Peue ka gata pasoe umat lôn lam nuraka Jibril?" Nyoe ban mi cinta Nabi keu geutanyoe umat. Tanyoe geutanyong lé Rasulullah, "Umat lôn ho Jibril? Umat lôn ho Jibril?" Hana neutanyong laén mi, ayah syedara lôn. Geutanyoe nyoe kheueh umat Muhammad nyang geutanyong lé Nabi. Nyan ban Nabi cinta keu geutanyoe umat. Bahkan watée wafeuet Rasulullah neupeutoe punyueng Ali, deuh neudeungoe kata-kata Rasulullah di antara laén, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn ya Allah, umat lôn ya Allah, umat lôn ya Allah." Nyan ban Allah neupeuduek syafaqah kasih sayang lam até sidroe Rasul, cinta luar biasa keu umat. Meunyoe meunan mak ayah syedara lôn, tanyoe nyang ka hadir malam nyoe, seubahagian daripada umat daripada Nabi tanyoe Muhammad. Karena Nabi cinta dan sayang that keu geutanyoe umat, tanyoe pih tabalah cinta dan kasih sayang Rasulullah keu geutanyoe, tanyoe beucinta keu Nabi. Di antara laén tanyoe cinta keu Nabi tabuktikan lhée boh, lhée peukara. Nyang peurtama, tieb-tieb thon tapeugét peuringatan Maulid. Lagée geutanyoe peugét bak malam nyoe. Nyoe tanyoe ka itamong malam keudua. Gohlom na lam seujarah memang i Lhong nyoe, neubôk Lhong nyoe, peuduek dakwah dua malam. Nyoe kali nyoe dua malam dakwah. Neupeuseubab beuôk lé Allah. Tuwoe lôn tuléh lé ulôn tuan dikala tanggai 24 hana jadeh, kareuna na acara i gampông, meusigoe i gampông, geutelepon lôn tuan lé gurée. Peuseuk bak 14 pih tanggai 14 lôn maulid i gampông. Peuseuk sigoe teuk bak 21, tuwoe lôn tuan tuléh. Ka lagée nyoe lam iéleumé Allah, han meugeusé meubeuôk pih, han jeuet meugeusé. Teutab dakwah di gampông Neubôk Lhong kali nyoe dua goe dakwah. Nyoe mi hana meureusét nyoe, han jeuet tageusé, meuseu taneuk lawan kan, han jeuet dua goe beusigoe han jeuet, lagée nyoe meutuléh lam iéleumé Allah. Nyoe malam nyoe awai taék. Poh 9 ka taék, reuncana lôn karena malam barô hana lôn nyoe takada malam nyoe poh 2 tawoe. Jeuet. Biet. Neutem duek. Neuduek aju lôn ka woe nanti. Buka. Jadi, nyoe mak ayah yang berbahagia. Yang pertama, tapeugét peringatan Maulid, tiep-tiep thon tapeugét peringatan Maulid. Tiep-tiep thon. Tapeugét peringatan dan tapeugét kenduri dan tapeugét dakwah. Lagée malam nyoe malam yang kedua. Kemudian yang kedua, babah geutanyoe. Ya. Yang kedua, babah geutanyoe nyang cukup lagak neupeugét lé Allah. Cukup carông bak tapeugah haba. Tapeugah haba carông, taseumulet carông, tameulagu carông. Nyan babah geutanyoe walau kadang-kadang beu-e taseubut nan mak, beu-e taseubut nan ayah, di ayah beu-e seubut nan aneuëk, di lakoe beu-e seubut-seubut nan peurumoh, nan handai tolan dan keurabat, tapi tameulakée doa bak Allah, babah geutanyoe bék beu-e-beu-e. Nyang peurtama, tapeuleueh zikir keupada Allah. Nyang keudua, tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Kareuna ngon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong iéleumé-iéleumé dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, insya Allah, Allah akan geupeulihara geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Maka jih, bék beu-e-beu-e bak tanyoe peuleueh seulaweuet keu Rasulullah, bukti cinta tanyoe keu Rasul. Dubna teuma sikureueng-kureueng seulaweuet tanyoe keu Rasulullah, siuroe simalam 10 goe beuna. Pakon? Meunyoe na taseumayang. Seumayang leuhô dua goe, tasyahud awal, tasyahud akhir. Seumayang asa dua goe, seumayang mugrib dua goe, seumayang isya dua goe, seumayang suboh dua goe, tasyahud akhir dan kunut. 10 goe teungku meutuwah, meunyoe tanyoe na taseumayang siuroe simalam limong boh watée, na seulaweuet keu Nabi. Makanya ahli tariqah, bak watée tanyoe taneuk peuphon samadiyah, tahlil dan sebagainya, meuseulaweuet keu Nabi 10 goe. Pat neucok seulaweuet keu Nabi 10 goe? Dalam meuseulaweuet ureuëng seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Nyang keulhée, tanda bukti cinta tanyoe keu Rasulullah, ubena syariat nyang geuba lé Nabi, beurupa peurintah wajéb dan sunat, geutanyoe keureujakan. Beurupa larangan hareuem dan meukruh, geutanyoe tinggalkan. Apabila nyoe na bak tanyoe, nyoe tanyoe cinta keu Nabi. Nyang neuyue lé Nabi tapeubuet, nyang geularang lé Nabi takeubah. Babah sabe meuseulaweuet keu Nabi dan hana pri-pri tiep-tiep thon hana bosan tapeugah peuringatan Maulid. Nyoe bukti cinta tanyoe keu Rasulullah. Lagée malam nyoe teungku meutuwah tapeugah dakwah. Nyoe tapeugah peuringatan dakwah keupada Nabi nyoe tameulam surur, rasa seunang até tanyoe keu Rasulullah. Lagée sidroe ayah rasa seunang até keu aneuëk watée pesta peurkawinan, kawen aneuëk, neusie leumo-leumo teungku meutuwah neupeugah khanduri, neuhias rumoh-rumoh, neujak sewa nyan peutheun peulaminan-peulaminan. Keupeue? Até seunang untuk syukuri nikmat aneuëk kawen. Meunan kheueh tanyoe seulaku umat Muhammad, tapeugah acara dakwah Maulid Rasul dan tapeugah khanduri, nyoe bukti surur cinta lam hati tanyoe keupada, seunang lam hati keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman meunyoe na lam kawan, teuma aléh na hana teutuoh. Ka. Peugah cinta keu Nabi, peugah sayang keu Nabi, ka, nyan bak-bak. Peuringatan Maulid hana tapeugét, meuseulaweuet keu Nabi beu-e, syariat nyang geuba lé Nabi hana tatem peubuet. Nyan, walaupun bak-babah peugah cinta keu Nabi, hakikat droe nyan teungku meutuwah adalah munafiqun, ureuëng-ureuëng munafék. Babah hana cocok ngon tutoe. Ka. Ha, ka mak ayah nyang tuan muliakan. Kemudian, solah dan salam lom tapeutrok kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan sinambong lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, sang lôn tuan rasa, kon dakwah Maulid Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Syukur alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, neubuka pintoe até geutanyoe lé Allah, hingga geuplè hidayah dan taufik, cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah, berkat ilmunya para ulama. Juga ulama merupakan al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh keuneubah daripada para nabi dan anbiya. Óh watée takheun waréh, na maurus. Peue teuma nyang neuwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan. Yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya. Nyoe merupakan berkat ilmu para ulama, tanyoe taturi Allah Subhanahu wa Taala dan tatu'oh ibadah. Karena di antara buet nyang paleng galak Nabi, buet nyang paleng seunang Rasulullah, ilmu agama Allah saling waris mewarisi. Ulamalah yang mewarisi ilmu para nabi. Oleh karena nyan, mak meutuwah ayah berbahagia, muliakan para ulama, hormati para ulama. Allah sendiri neumuliakan para ulama. Allah neunyatakan dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Mulia pada Allah iman dan ilmu. Meunyoe meunan, Allah ka neupeumulia, yaitu ureuëng-ureuëng alim. Allah ka neupeumulia para ulama. Maka tanyoe nyoe, selaku hamba yang hina, hamba yang selalu berdosa bersalah, patut that tamuliakan para ulama, patut that tanyoe hormati para ulama, berkat jasa ureuëng nyan terhadap umat. Itanyoe beulagée geunaréh, Teungku. Kiban lagée geunaréh, beutacinta keu ureuëng nyang geucinta lé Allah, beutasayang keupada ureuëng nyang geusayang lé Allah, dan beutabeunci keupada ureuëng-ureuëng nyang geubeunci lé Allah. Bék tabalek. Itanyoe kadang-kadang ureuëng nyang geusayang lé Allah, ureuëng nyang geugaséh lé Allah, nyan nyang tabeunci. Ureuëng nyang geubeunci lé Allah, nyan nyang tapeumulia. Lagée cuntoh lawét nyoe teuma lheueh na inoe neubôk lhong hom. Leu-eu lawét nyoe na awak-awak toke sabé. Nyang le-le péng, na ijok péng meu-200 ribée sapo keu aneuëk-aneuëk muda. Ibloe rukok meudua boh bungkôh sapo. Nyang ka peumulia itanyoe, bos, bos, peue bos taeut nyan. Ureuëng poh bijéh bansa ka bos. Iji nyang hina tapeuhina, nyang mulia tapeumulia. Nyoe Teungku. Lôn peugah nyoe mak kon keu beungéh lôn. Nyoe lôn bithée bak droeneuh malam nyoe. Nyoe neucatet bék. Nyoe haba lôn malam nyoe neucatet bék. Bék neutuléh bak keureutah. Meunyoe bulut ka ada. Rhot ka abéh. Neutuléh bak HP, heng HP hana lé. Neutuléh bak laptop, reuloh laptop hana lé. Pat sit neutuléh? Lam até sanubari nyoe nyang sangat dalam. Peue neutuléh? Na saboh keulompok manusia nyang hantom sayang dan cinta keupada para ulama. Bahkan mereka mencaci, menghina, memfitnah para ulama. Soe teuma keulompok nyan? Ureuëng-ureuëng kafé laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Meunyoe meunan peumuphom, ureuëng-ureuëng nyang meusifeuet, mencaci, menghina, memfitnah para ulama, nyoe adalah ureuëng nyan meusifeuet ngon sifeuet kafé laknatillah. Nyoe nunggu. Maka jih tanyoe berlindung kepada Allah. Sibrôk-brôk tanyoe bansa Aceh nyoe, sijeuhet-jeuhet tanyoe bansa Aceh nyoe, bék roh geutanyoe ureuëng nyang mencaci ureuëng nyang geupeumulia lé Allah. Karena mencaci ulama sifat orang-orang kafir laknatillah. Tateukeudi cit na lam kawan geutanyoe uroe nyoe, di gampông geutanyoe ataupun gampông laén, apakah masyarakat biasa, pejabat, aparat, orang berpangkat, mencaci, menghina para ulama, nyan beuneuteupeue utak manusia nyan ka santeut ngon utak Yahudi, utak manusia nyan ka santeut ngon utak Nasrani, utak manusia nyan ka santeut ngon utak komunis ataupun PKI. Apabila ulama nyang geupeumulia lé Allah, tanyoe tacaci dan tahina. Nyoe nunggu meudua. Maka jih lôn mohon keupada syedara lôn, bék neucaci-caci ulama. Pulom lawét-lawét nyoe na neueu gamba-gamba bak jalan. Nyan Teungku meutuah hana keuizinan kadang-kadang. Nyoe Teungku meutuah beumuphom that keuadaan nanggroe teungoh meunoe. Bék lé geutanyoe kadang-kadang meunyoe ulama sajan geutanyoe, ulama sajan geutanyoe tabangga-banggakan, ta-agung-agungkan. Na trok saboh saát ulama hana geudong blah tanyoe, hana geubela geutanyoe, karena mungken hana geubela keusalahan teuh. Ka tacaci dan tahina para ulama, sigoe teuk lôn tuan ulang. Meunyoe na di antara droeneuh soe beurangkasoe keudeh, peu kheueh ureuëng rhot langét beurangkasoe jeuet, ureuëng meuseureuban jeuet beurangkasoe jeuet. Nyang sifeuet mencaci, menghina para ulama, nyan utak droeneuh santeut ngon utak PKI. Na jeulaih nunggu? Beujeulaih-jeulaih bahasa hanjeuet meukabom-kabom sabe-sabe Aceh teuh. Meuiek tan glé tarah ka tacaci-caci ulama. Hana taikot hana masalah, tapeuduek ulama bak saboh sagoe. Ulama waréh Nabi deungoe. Hai, Allah neupeumulia ulama. Peue urosan tanyoe kaplat-kaplat nyoe benci keu ulama. Lôn ulang nyoe ka kudong nyoe ka cah ko. Hai, Allah lam Quran lheueh neubi ileumèe agama kepada para ulama. Allah muliakan ulama karena berkat ilmu yang ada padanya. Apa alasan kaplat-kaplat bajeueng mencaci, menghina para ulama? Lôn Teungku ho lôn jak kon inoe neubôk lheueng mantong. Seluruh Aceh ka lôn wét, pat mantong lôn pidato. Ulama lôn bela, teukeudi bak lôn treun putôh takue ikoh, teukeudi lôn dipeumaté, rôh darah meuninggai woe bak Allah, hana peunyesalan meubeuôk demi membela para ulama. Nyoe Teungku, kadang-kadang lôn teuklik mi. Weueh lôn mak. Lôn mi ureuëng Islam, aneuëk Aceh mak saba lagée droeneuh. Nyang geupeulahé lé Allah lam rahim-rahim mak lôn Islam ureuëng mukmin. Nyang uroe nyoe mantong taudeb lam Islam dalam meuiman. Adak meudeh, bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh, bah kafé mantong nyang hina ulama. Karena kafé musoh Allah, kafé musoh agama. Wajar awaknyan iteunak ulama mi karena musoh. Nyang jeuet keu teuklik geutanyoe uroe nyoe mi, aneuëk-aneuëk Aceh sendiri nyang lahé lam rahim-rahim ureuëng mukmin nyang udeb lam Islam. Bék laan ibela ulama, bahkan dicaci ulama. Nyoe lôn mohon bak masyarakat lôn nyang na di Seuneubok Lheueng. Sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh Teungku, bék tacaci ulama Teungku. Masalah hana nikot, hana masalah. Tapi bék neucaci-caci ulama Teungku. Ulama geunaréh waréh Rasulullah. Nyoe lôn mohon bak droeneuh Teungku. Bék tangui sifeuet kafé tanyoe ureuëng Aceh Teungku. Ureuëng-ureuëng awai mak meutuwah tabaca dalam seujarah. Geubela ulama mati-matian mi. Geubela ulama, geubela agama, Allahu Akbar, walau takue putôh, ulama neubela. Uroe nyoe aneuëk-aneuëk Aceh mak, ureuëng Aceh sendiri uroe nyoe nyang ka lheueh geucaci-caci para ulama. Lôn mohon, Lôn mohon 10 jaroe ateueh ulée bak droeneuh mak ayah lôn, syedara lôn nyang seiman, syedara lôn nyang seakidah, nyang na malam nyoe hadir bak dakwah nyang mulia nyoe. Bék Teungku neumeusifeuet ngon sifeuet kafé Teungku. Bék neucaci ulama Teungku. Bék neuhina ulama Teungku. Meunyoe kon kareuna ulama kon meunoe teuh lé uroe nyoe Teungku. Leubeh-leubeh meunyoe sikira jih kon na ureuëng tuha nyan neupat blang bladeh Teungku, kon lagée nyoe teuh ka. Kon lagée nyoe teuh. Maka jih lôn mohon mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, sibrok-brok tanyoe ureuëng Aceh Teungku, bék neungui sifeuet kafé nyan beuh. Bék neucaci ulama. Bék neuhina ulama. Lôn mohon, nyoe peulom ulama-ulama tuha Teungku sidroe dua teuk sagai. Abu Tu empat di Blang Bladeh. Ureuëng syik geutanyoe bersama. Tu tinggai sidroe teuk alumni nyang langsung meurumpok iéleumé daripada Abuya Muda Wali. Nyang laén ka abéh neuwoe bak Allah. Beliau uroe nyoe, beliau sidroe teuk. Nyang laén ka abéh neuwoe bak Allah. Teukeudi nyan neucok pulang lé Allah ka trok watée. Hana lé Teungku nyang tuha, Teungku nyang beureukat lagée nyan. Nyang tuha umu, tuha iéleumé Teungku. Nyang keujeuet lôn mohon sigoe teuk bak ureuëng syik adoe-adoe lôn bék latah tanyoe. Kafé teunak ulama memang wajar jih kafé Teungku. PKI teunak ulama, caci ulama wajar jih PKI Teungku. Tapi nyang menyedihkan, tanyoe ureuëng mukmin, tanyoe ureuëng Islam nyang lahé daripada rahim mak nyang Islam, tabenci ulama, waréh keuneubah para anbiya. Nyoe lôn mohon Teungku, lôn mohon ureuëng syik lôn. Leubeh-leubeh Teungku Imum lam gampông, nyang cukup hék geupeuglah tanyoe Teungku meutuah, geupeulakukan fardu kifayah lam gampông, geupeuudeb jamaah, lé nyang geurah punggong yah tanyoe, punggong adoe aduen geutanyoe bak geuseumanoe manyét. Kadang-kadang bék ôk salah neuh. Tahôi beugét tapeugah, "Teungku, nyoe sa lôn kalon ka meunoe-meunoe." Peugah secara bijak, karena Teungku Imum nyan manusia biasa, kon malaikat. Teungku Imum nyan kon nabi, manusia biasa, boleh juga tersalah. Mari nyang salah tapeurbaiki. Bék salah bék ôk nyan, ngon nyan tacaci geuh, ngon nyan tahina geuh. Jasa ureuëng nyan that treb ka lam gampông hana deuh bak geutanyoe. Nyoe lôn mohon Teungku, lôn mohon, kon malaikat Teungku lam gampông, kon nabi, na salah. Mari sama-sama. Lôn peugah nyoe kon keu beungéh mak, hana beungéh lôn mi, Allah geuteupeue mak. Karena lôn sayang keu droeneuh mi. Hana tateuthée mak meutuwah tanyoe ka rôh lam keulompok-keulompok ureuëng kafé. Karena apabila tacaci ulama, tanyoe ka rôh bahagian daripada kafé. Kon ureuëng kafé, kon akidah, tapi ulée tanyoe ka meukafé. Maka jih tameulakée doá bak Allah. Ét malam nyoe bék na lé teukeudi na, bék na lé. Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan? Ulama bék neucaci-caci, ulama bék neuhina-hina. Lôn mohon ureuëng syik lôn. Meunyoe uroe nyoe mi meuninggai keuchik mak, uroe nyoe na geulantoe laén. Meuninggai camat, uroe nyoe na gantoe laén. Meuninggai bupati, gubernur, bahkan presiden sekalipun, uroe nyoe langsong na geulantoe. Tapi meunyoe neucok pulang lé Allah ulama-ulama tuha mi, pimpinan-pimpinan dayah nyang peunoh beureukat, 20, 30 thon keu ukeue gohlom teuntée na geulantoe mak. Maka jih neumuliakan para ulama. Tameudoá sama-sama kepada para ulama, beuneubri keuseuhatan, deungon beureukat keumuliaan ureuëng-ureuëng nyoe, Allah peulihara geutanyoe daripada mara bahaya dan bala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama Tu di Blang Bladeh beserta keluarga. Tameudoá sabe-sabe lé geutanyoe kepada beliau beuneubri keuseuhatan oleh Allah, beuék beliau berkiprah di teungoh-teungoh masyarakat di kala umu senja beliau. Kemudian nyang ulôn tuan muliakan, gurée ulôn tuan donya dan akhirat, Teungku Muhammad Saman, gurée ulôn tuan donya dan akhirat nyang gurée daripada ulôn tuan di Blang Bladeh. Juga kepada beliau tameulakée doá beuneubri sehat lé Allah, beuék geuarahkan mak-mak, ayah-ayah, aneuëk-aneuëk geutanyoe disinoe, beujeuet kheueh keu aneuëk nyang meuguna bagi agama, bansa dan nanggroe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Dan juga kepada pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, teungku imum, teungku geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda dan anggotanya, dan juga kepada seluruh kaum muslimin muslimat nyang ka berhadir bak malam nyang mulia raya nyoe. Salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah dan tawalib, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah bak dayah, baik dayah nyang na di Blang Bladeh, dayah nyang na di Paloh Gadeng, dayah nyang na di Samalanga, di Kuta Krueng, dan pat mantong dayah, teumasok dayah Lhong Angén, dayah Pantoe Labu, dayah Ulèe Titi, dan dayah-dayah nyang laén. Tameulakée doá bak Allah, saban-saban tanyoe ureuëng gampông keupada aneuëk geutanyoe nyoe, beukiranya Allah neubri beureukat ilmu aneuëk nyoe, beuistiqamah bak geumita iéleumé agama nyoe. Pakon mak ayah, mandum tanyoe tameudoá keupada ureuëng nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, walau nyan kon aneuëk kandong geutanyoe, walau nyan kon cucoe geutanyoe dan kon aneuëk keumuen geutanyoe. Beuneuteupeue hai mak dan ayah-ayah lôn, bila aneuëk nyoe jiwoe u gampông teungoh, manfaat keu umat. Na teungku imum kadang-kadang hana lé ka awai neuwoe bak Allah, aneuëk nyoe bisa meugantikan imum lam gampông. Adakala abu imum syik awai neuwoe bak Allah, aneuëk-aneuëk nyoe singoh bisa meugantikan abu imum syik. Adakala singoh pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim ka awai neuwoe bak Allah, aneuëk nyoe meunjadi peumegang estafet agama keu ukeue nyang tukang peubeuet aneuëk dan cucoe geutanyoe keu ukeue. Meunyoe meunan, kareuna manfaat nyang akan neubri lé ureuëng nyoe singoh keu umat, mari sama-sama bék tuwoe-tuwoe doá geutanyoe tairingkan keupada aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh jak beuet di dayah, beuistiqamah, beuék neumita iéleumé dan neuhadapi tantangan dan rintangan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Bak malam nyang beubahgia nyoe mak ayah, iéleumé sigohlom lôn tuan peugah nyan, 10 jaroe ateueh ulée lôn tuan lakée meuáh, beurayeuk that meuáh keu lôn tuan. Kareuna mak malam baroe dasar jih lôn pidato, kareuna na tuwoe lôn tuan bak lôn cetet, maka jih mak meutuwah, malam nyoe lôn jak yak pidato, lôn lakée meuáh ateueh alpa lôn malam baroe, kareuna keuliru bak lôn tuan tuléh. Bahkan hana meutuléh sama sekali lé ka tuwoe lôn. Lheueh lôn kheun jeuet bak gurée, tuwoe lôn tuan tuléh. Nyan ban keuleumahan neubri lé Allah. Jadi, 10 jaroe ateueh ulée lôn lakée lôn gadée. Lôn beureudosa ngon droeneuh. Kareuna kon lagée lôn janjikan ngon droeneuh. Malam baroe lôn janji, tapi trok lôn malam nyoe. Pertama sekali kepada ketua pemuda dan anggotanya, nyang ka hék ureuëng droeneuh ka dua malam, padahai malam nyoe meudeh ka mangat, hana hék neuh lé. Nyoe neubri keumaafan keupada ulôn tuan ateueh keusalahan nyoe. Lôn tuan tanyong sikrek, bék meusangkot lé tanyoe singoh ngon Allah di Yaumil Qiyamah. Ho ka para pemuda dan masyarakat gampông Neubok Lhong nyoe, ka neupeumeuáh keukeuriluan ulôn tuan? Beutôi. Ha, meunyoe hana beutôi, hana peuduek malam nyoe kan? Ha, alhamdulillah. Teurimong geunaséh ateueh keumaafan droeneuh ateueh keukeuriluan lôn mi. Teukeudi neukheun lé droeneuh, "Teungku, hana meuáh, hana neujak ka keutan," hak neukheun. Tapi keureundahan até ureuëng droeneuh lôn kalon nyoe sangat-sangat lôn tuan beuterima kasih ateueh keulembutan keumaafan ureuëng droeneuh. Sabab na ladôm-ladôm panitia Teungku dakwah, hana, ka hana geujak ka keutan keudeh pun meuáh-meuáh lom. Tapi ureuëng Teuneubok Lhong, lôn deungoe bak gob sagai kreueh-kreueh até, padahai hana cukôp leumbut até geuh. Hai lôn deungoe bak gob sagai kreueh-kreueh, geupeugah kreueh ureuëng lhong. Hah? Ha, tapi hana geupeumeuáh lôn tuan. Alheuh nyan meunoe bukti lom lôn eu memang ikhlas geupeumeuáh. Neutem jak lom malam nyoe. Meunyoe biet kadang-kadang hana ikhlas, tapeumeuáh, tapeumeuáh malam teungoh bah meunan geuh. Ha, tapi nyoe hana lôn kalon. Na neujak mandum. Ha, teuma seubahagian kana ka ujeuen. Itanyoe biasa silagée ureuëng nyoe, asai ka ujeuen kayée teuka ujeuen. Ai, lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe dib saat nyoe ujeuen nyan, jipeugét peungumuman di meunasah, ho masyarakat Neubok Lhong, langkah ju keunoe meulasah, bahwa nyoe péng BLT siteungoh jeuem teuk hana lé. Nyan na ujeuen peue hana? Hana, hana ujeuen, umpeuen, umpeuen hana ujeuen. Han, ilôn nyaki lôn, hana payong lam ujeuen neujak, hai tacok péng. Neupike lé droeneuh le péng nyan, le bak pahala malam nyoe ngon péng 300 ribée nyan. Ya, mita iéleumé malam nyoe. Enteuk tapeugah keuleubehan. Boh ka, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Cuma, iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe, walaupun keterbatasan karena leulah that lôn tuan hana pri, mak. Nyoe lheueh woe i Calang, i Banda Aceh, i Tangse, bunoe beungoh i Meureudu lom cot uroe bak dayah di Seunang, dayah Teungku Mawardi. Jadi hana meuteumé éh. Trok keunoe bunoe poh 5, ha, duek-duek siat na trok jamé, hana meurumpok istirahat. Lheueh beudôh suboh bunoe beungoh. Leulah that memang. Tapi deungon beureukat doa-doa mi, ureuëng droeneuh dan doa-doa gurée teuh di Blang Bladih, alhamdulillah, lôn tuan neubri keuseuhatan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu lôn peugah bak droeneuh, biasa lôn woe, lôn woe trok rumoh. Ilôn trok rumoh woe dakwah biasa poh 3, poh 4, teungoh 3 paleng awai that. Cuma malam nyoe talakée doa bak Allah, meunyoe hana ngon lapun teuk, ét-ét poh 3 trok rumoh ka jeuet, óh nan tapiôh. Hai kan, óh na, trok poh 3 rumoh ka jeuet. Teukeudi nak woe ureuëng droe ureuëng inong, neuwoe ju, lôn ngieng teuh ureuëng agam. Geuwoe mandum, sidroe kupeugah haba malam nyoe. Lôn qada ata malam baroe. Tapi, sipu tameulakée doa bak Allah. Nyang peurtama, leupi malam nyoe watée phon taphon dakwah dan beuklam na leupi, sebagaimana leupi nyoe, beuneubi leupi nyan sampoe trok lam kubu geutanyoe teungoh a, beureukat keumuliaan na, Nabi geutanyoe tapeugét peuringatan Maulid. Nyang keudua, iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe tameulakée doa bak Allah beuneubri ilmu barakah. Ilmu na dua macam. Seucara garéh rayeuk iéleumé na dua. Nyang peurtama ilmu barakah, nyang keudua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah, ilmu-ilmu nyang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Tateupeue seumayang wajéb takeureujakan, tateupeue puasa Ramadhan wajéb tapeubuet, tateupeue jak mita iéleumé wajéb tajak tuntut, teupeue iéleumé tapeubuet barakah. Ilmu barakah jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Na saboh teuk iéleumé mi, iéleumé hana beureukat. Dumpeue iteupeue. Seumbahyang wajéb iteupeue, tapi han tapeubuet. Ramadhan puasa iteupeue wajéb, han item keureujakan. Jak mita iéleumé iteupeue nyan wajéb fardhu ain, han item jak tuntut. Teupeue iéleumé, han tem peubuet, hana barakah. Tameulakée doa bak Allah malam nyoe. Beureukat ilmu nyang barakah nyang tanyoe dapatkan malam nyoe, beu kheueh buka lé Allah Taala pintoe até geutanyoe, beudeuh nyang beunar itu beunar geutanyoe keureujakan, dan nyang salah itu salah geutanyoe tinggalkan. Apabila ka teubuka pintoe até lé Allah, maka yakinlah bahagia tanyoe donya dan akhirat, walau hana harta, walau hana pangkat, walau hana jabatan. Namun, tanyoe ureuëng-ureuëng nyang geuridhai oleh Allah, calon-calon penghuni syurga Allah. Mak, ayah, nyang ulôn tuan muliakan. Di antara nikmat-nikmat nyang agung nyang neujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyoe. Dum na rayeuk nikmat lahé Nabi, Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, meulainkan jeuet keu rahmat seukalian alam. Nyoe mi, sigohlom mak meutuwah, nyoe lahé Nabi geutanyoe Muhammad beuneuteupeu lé syedara lôn bandum, rahmat bansigom donya. Óh watée geukheun bansigom alam, teumasok malaikat, jin, manusia, teumasok lom binatang-binatang Allah. Nyan makhluk Allah nyang namanya binatang, jirasakan rahmat keulahiran Rasulullah kareuna nikmat luar biasa. Teuh, hanjeuet ilanya-ilanya binatang, hanjeuet zalimi binatang, hanjeuet sakiti binatang. Bék la'an teungku meutuwah tasakiti sabe-sabe droe teuh dan menzalimi sabe-sabe Islam teuh, binatang nyang hana akai hanjeuet tazalimi. Nyan ban hikmah lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan demi tapoh binatang, tapoh leumo, tapoh kaméng, nuraka teungku. Tapoh miong, nuraka tatamong singoh. Tapike tanyoe hana masalah ngon binatang. Masalah mi, hanjeuet ilanya-ilanya binatang. Nyoe jaga beugöt. Ka. Nyoe lôn peugah ilée phôn teuntang saboh hadis nyang seupasang. Meunyo taeu teuk peunaroh tanyoe ureuëng peubuet zalim keupada seusama peue hana. Khoslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin. Bil maqal, au bil jah, au bil mal, au bil badan. Dua peurilaku hana nyang leubeh gét di ateueh dua peurilaku nyan. Cukup gét dua boh peurilaku nyan. Nyang peurtama beriman keupada Allah, yakin geutanyoe Allah sibagai Tuhan teuh. Nyan nyang peurtama, yaitu peurilaku nyang paleng mulia. Nyang keudua, memberi manfaat kepada orang Islam nyang laén. Bil maqal, ngon peue tabi manfaat? Bil maqal, deungon lisan. Para alim ulama, para mubalek lewat dakwah mengajak umat kepada kebajikan, mencegah kemungkaran. Lewat khutubah Jumat, lewat khutubah uroe raya, lewat khutubah nikah, lewat khutubah di hadapan mayat, dan lewat majelis-majelis taklim. Mengajak umat untuk berbuat baik, neupeubeuet umat mulai dari bab taharah sampai bab jinayat. Nyan adalah memberi manfaat lewat lisan. Nyan ban. Ka. Nyang keudua, memberi manfaat bil jah, deungon keukuasaan, Pak Geuchik. Nyan Pak Geuchik paleng ubit, Pak Camat, Pak Bupati sampai gubernur, presiden. Nyan Pak Geuchik bri keubahagiaan, mangat, bri keuseunangan keupada masyarakat. Peuék seumangat masyarakat, bék puya-puya masyarakat. Lawét nyoe kukalon na nyang model-model gampông ka puya-puya ureuëng dum. Nyoe meunyoe hana nyoe, hai bi nyoe. Meunyoe hana nyoe, hai bi nyoe. Bék tapuya lé, ureuëng cit kaya, bék lé tapuya. Gadôh puya-puya gob teuseupôt. Meunyoe hana nyoe, han ibi nyoe, hana nyoe, han ibi nyoe. Maté neuh meunyoe hana ibi nyan. Nyan ibi-ibi nyan, nyan barangkapeue jih ibi. Baroesa barô lam 2 thon nyoe. Barokon meusidroe hana deuk teulom hana atra nyan. Nyoe kaya keumaop hana mupeue pih. Pak Geuchik, bék puya-puya ureuëng. Hanjeuet puya-puya ureuëng. Nyoe peugah lagée-lagée na nyoe. Hanjeuet puya-puya ureuëng. Peuseumangat masyarakat. Hana peue-peue mi, bék yo-yo. Peuék seumangat masyarakat. Masyarakat cit kaya. Nyoe peugah, nyoe ureuëng droeneuh, meunyoe hana meunoe, han ibi nyoe. Meunyoe hana meudeh, han ibi jih. Hana mupeue puya-puya gob teuseupôt. Na inoe puya-puya ureuëng. Oh, meunyoe hana meutuwah, meunyoe na Pak Geuchik habéh keuneuk. Bék puya-puya ureuëng. Hanjeuet puya-puya gob. Ka seb yo teuh uroe nyan. Ka lheueh uroe nyan yo teuh. Na teuingat uroe nyan, Teungku? Uroe nyan na teuingat neuh. Até konflik uroe nyan. Até musoh aneuk budé meuranté. Na teuingat neuh? Nyan, Teungku. Sigoe-goe dudoe tadeungoe lé lam ruweueng rakitan nyan. Gusuk-gusuk, tameudoa, tameukaôi, teubiet lé sineuk. Gob ka hék di. Iron ngon aneuk budé, itarek otomatis lom. Itanyoe ka hék gob ipiôh lé sineuk. Iban tapeugah teuma Teungku, nyan nyang na watée nyan. Mi ka seb yo teuh. Nyoe lé kan? Bék puya-puya lé. Bék puya-puya. Hana tajak puya-puya nyan bék yo neuh. Eunteuk tapeugah nyan bak ujong. Ka. Bantu masyarakat. Bri administrasi peumudah masyarakat bék peususah. Kemudian, nyang keulhée, bri manfaat kepada orang Islam yang lain bil mal, dengan harta. Meuseudeukah, bantu fakir miskin, aneuk yatim, ureuëng-ureuëng gasien, bantu. Tanyoe nyang kaya-kaya. Lhée boh naseuhat Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Kiban neupeugah naseuhat lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi? Nyang peurtama, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Beuruntung that tanyoe udeb lam donya uroe nyoe. Neubri kaya lé Allah, jeuet tabantu aneuk yatim, jeuet tabantu fakir miskin, jeuet tabantu dayah, jeuet tabantu pondok pesantren, jeuet tabantu masjid, jeuet tabantu meunasah, jeuet, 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 jeuet tabantu-bantu ureuëng nyang peureulée bantuan. Beuruntung that tanyoe-tanyoe ureuëng-ureuëng nyang neubri harta lé Allah uroe nyoe, takeubah harta nyan sigohlom harta jikeubah geutanyoe. Dub na le uroe nyoe ureuëng kaya, óh watée kaya beu-o meuseudeukah, óh watée gasien barô reuncana. Peue geukheun, "Adak meureuncana Teungku, na reuncana lôn nak meuseudeukah Teungku uroe nyan, teuma nyoe ka hana lé péng." Watée ka hana lé reuncana. Meunan cit kadang-kadang Teungku meutuah sigohlom innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyoe mari infakkan harta geutanyoe di jalan Allah. Meuseudeukah. Bék beu-o-beu-o bak meuseudeukah. Kareuna harta geubagi lhée donya nyoe. Hana leubeh. Nyang peurtama tapajoh habéh. Jeuet keu asoe, jeuet keu darah. Nyang leubeh iteubiet keu ék, likot kuneng, manok glak. Ka. Nyang keudua nyang tinggai icok lé waréh, ibagi harta nyan. Nyang tinggai keu geutanyoe, nyang jak sajan teulang kubu, nyang ka tameuseudeukah uroe nyoe nyan, bacut-bacut teusapo. Meunyoe meunan, meunyoe na ureuëng nyan carông geupuka pintoe até lé Allah, sabe-sabe tiep-tiep uroe, meunyoe hana geuteumé meuseudeukah lom hana mangat badan, pakon? Hana geuteumé keubah harta keudroe geuh beu. Susah geuh keudeh gohlom meuseudeukah. Kon lagée geutanyoe uroe nyoe, susah that ureuëng lakée seudeukah. Cukôp beda ngon. Nyang ureuëng gampông lom hana, cukôp jumat-jumat meuseudeukah. Ha? Nyan hanjeuet kriet-kriet. Leubeh-leubeh nyan lakoe, ho lakoe ka, keu peurumoh bék kriet-kriet, keu aneuëk bék kriet-kriet. Geubloe makanan mangat keu peurumoh watée na péng sigoe-goe keu aneuëk. Geubloe boh-boh apel lam ruweueng sigoe-goe watée na péng. Geubloe boh-boh anggô sigoe-goe. Bék até peucicap aneuëk miet teumé pajoh sineuk sagai. Nyoe hana tan cit. Jak u keudè jak bloe lhée neuk. Ya, ya, ilakoe pih saboh pungo ladôm. Hai meunoe lôn peugah peujeuet keu meunan. Óh watée peurumoh ka sakét di rumoh sakét, barô hôi. Hai meugeubleuk pih lé peurumoh. Geuhôi lé ayah. Ho teuma, igeuneureng geuduek. Ho teuma. Mak. Mak. Hai geubleuk lé engko. Ditableuk siat, "Ayah, peue na hawa teuma?" Até karab maté geutanyong peue hawa. Peue hawa kan keurunda hawa. Hai nyoe hai. Ijih watée teuga tabloe. Na tom mi geubloe sigoe-goe, boh-boh limo, boh-boh anggô sigoe-goe. Pat tacok. Lakoe kriet. Jih kri-kri, bloe keu peurumoh, peuseunang peurumoh. Nyang uroe jih reugohlom, bloe nyoe, bloe jih, meuteuk, oh, hai. Boh pulsa, na pulsa, dek. Jaweub. Jok dumpu watée gohlom. Na mupu pungo-pungo droe. Até ka lheueh tabi. Nyoe roh gohlom peuleumah buhak droe meuteuk, oh. Lakoe bangai. Iya, hai. Aneuëk meunan cit tayue bloe ayah, neubloe boh apel ayah. Hai, ineubok lhong tinggai, peue pajoh boh apel. Pat boh-boh saôh kakap, pat. Bék meunan tabloe, ka hai tabloe Teungku meutuah meuseu sikilo siteungoh, hai siteungoh seupeureupeue pih jeuet. Bék até aneuëk ka tamong rumoh sakét, ka deumam, ka sijuek, ka han deuh teupeu droe lé, ka tipeh, ka han ék bu sapeue, barô tatanyong. Neuk peue na hawa neuk? Peugah bak ayah, ayah jak bloe. Untông hana seuôt lé neuk, neuk uak keudroe teuh. Untông hana seuôt ni. Hai nyoe mi. Ijih watée teungoh na keuseumpatan. Meunan jih beurbuat. Meuseu tanyoe na raseuki, nyan tajak u Bireuen meuseu lakoe na raseuki. Bloe ju makanan mangat, bloe mi-mi udeueng sigoe-goe. Bék gadôh mi ngon boh iték masen teuseupôt. Dah? Pokok jih, bék kriet-kriet meuseudeukah. Ka. Nyang keudua neupeugah lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi. Peue neupeugah? "Wa bana qabrahu qabla an yadkhulahu." Nyoe simak beugöt beutamong lam até sanubari teuh beujeuet keu iéleumé. Beuruntunglah ureuëng-ureuëng nyang geupeugöt kubu sigohlom gobnyan geulôb lam kubu. Kiban makna Teungku peugöt kubu sigohlom lôb lam kubu? Beurbuat keubajikan deungoe, tapeubuet saboh keubajikan nyang ngon keubajikan nyan seunang tanyoe udeb lam kubu, nyan peugöt kubu. Seumbahyang tanyoe uroe nyoe peugöt kubu, meuseudeukah geutanyoe peugöt kubu, beurbaik deungon jiran teutangga peugöt kubu, lheueh nyan beurbaik deungon ulama göt peugöt kubu, lheueh nyan bantu aneuëk yatim peugöt kubu. Ateueh nan keubajikan nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe, Nyang bisa menyenangkan tanyoe taéh lam kubu, nyan keuh nyan tanyoe teungoh tapeugét kubu. Beruntunglah orang-orang yang sedang berbuat kebajikan, karena berbuat kebajikan nyan untuk mita seunang lam kubu. Geuibarat peugét kubu melakukan kebajikan sigohlom talôb lam kubu. Kon takueh kubu tacok cangkôi kon. Kebajikan nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe, nyan peugét kubu nyang peuseunang tanyoe watée taéh lam kubu. Ka, nyang teurakhir neupeugah lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi. Peue neupeugah? "Wa arda rabbahu qabla an yalqahu." Beruntunglah orang-orang yang ridha akan Tuhannya. Kiban ridha Tuhan teuh Allah, bi imtitsali amrih wajtinabi nahyih, dengan melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan, qabla an yalqahu, sebelum berjumpa ia akan Allah, bil mauti, dengan maté. Sigohlom maté tanyoe meurumpok ngon Allah, berbahagia that ureuëng-ureuëng nyang seulalu neupeubuet nyang geuyue lé Allah dan neukeubah nyang geularang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe deungoe. Lagée cuntoh sidroe aneuëk. Sidroe aneuëk ridha nyan ayah jih. Sidroe aneuëk ridha nyan mak jih. Peue nyang geuyue lé mak ipatéh, peue nyang geuyue lé ayah ipatéh, kareuna jiseunang nyan mak nyan ayah jih. Seunang that keu mak, seunang that keu ayah. Ridha that keu mak, ridha that keu ayah. Nyang geuyue lé ayah lé mak jipeubuet. Nyang geularang lé mak ngon ayah ditinggalkan. Sebagaimana aneuëk ridha keu sidroe mak dan ayah, jipeubuet peue nyang geuyue lé mak lé ayah dan jikeubah nyang geularang lé ayah, meunan kheueh sidroe hamba deungon Allah. Apabila tanyoe ridha Allah sebagai Tuhan geutanyoe, peubuet nyang geuyue lé Allah dan keubah nyang geularang lé Allah, sigohlom meurumpok ngon Allah watée tanyoe maté singoh. Beruntunglah ureuëng-ureuëng nyang amar ma'ruf nahi mungkar, nyang geulaksanakan keuma'rufan dan geutinggalkan keumaksiatan. Berbahagia that, berbahagia that calon-calon penghuni syurga Allah. Nyan watée geuboh seudeukah geu-eu. Ôn kapak geuboh. Ah, hana meutuah. Sabab na tanyoe, teutalop-talop ôn 10 tagése, ôn 5 tagése, ôn 2000 baru, peue nyan pih tagése. Tacok teu ôn 2000, até trok panitia payah mita lap ban. Keu nyan meuseudeukah. Dari jameun keu jameun lé, hana ék-ék seudeukah. 2000, 1000, meuituh, 2000, 1000, meuituh. Idéh lé Teungku, idéh. Ka lheueh keujadian sabab jameun. Idéh, ka lheueh keujadian jameun meunoe mi. Ureuëng kriet. Jadi, sidroe ureuëng inong mak geukhauri thon lakoe geuh. Watée trok bak teungku keudeh geuklik keudeh. "Teungku, teungku, teungku langkah bak lôn uroe Ahad nyoe, teungku mé aneuëk-aneuëk murit 20 droe. Hajat lôn tuan bak teungku, peugét khauri thon ayah sinyak i rumoh. Beumurit teungku sit hajat lôn." Nyan ma geukheun phon. Weueh keudeh. Alheuh nyan teutrok u rumoh meunan sit geupeugah, "Teungku, teungku meudoá beutreb bacut, hajat lôn ka treb that ka." I teungku, teungku meutuwah ngon aneuëk murit geuh, sikilometer geujak jiôh teungku. Ka geumeudoá teungku meutuwah ngon hék geuh, hai sabab hajat geuh beutreb bacut. Ka. Ireuôh aneuëk miet bak meudoá lam aneuëk mata ka kipah angén tan. Nyan até woe lheueh meudoá ka geukheun lom, ka geuklik lom. "Teungku, han ék lôn tuan balah jasa teungku ngon murit teungku. Allah nyang balah." Ikée, ikée, bak Allah nyang balah. Maté ureuëng meudoá. Meunyoe bucô bah honda hana ngon tempe. Geujok si amplop teungku sapo-sapo. Teuma tanyoe teutrok u dayah ka tabuka amplop teungku. Buka teuh amplop hai mi. Karab sijeuem meudoá. Seudeukah. 2000. Hai, 2000. 2000. Bék-bék meunan. Memang nyoe Allah nyang balah. Tapi tapeuyum doá goe bék. Bék nyoe hék geumeudoá. Bak weueh lom. Lôn tuan teungku, han ék lôn tuan balah. Allah nyang balah. Ikée teukem ku lagée-lagée nyan. Bak Allah balah, hana lé urusan ngon gobnyan. Nyang yue gobnyan, numpu gobnyan, nyang balah Allah. Ka meunan, teurimong gaséh lah bék. I teungku pih geuwoe gak meudoá ka ipreh bak keudè kupi lé ngon geuh. Pane neuwoe gurée? Hai woe pimpin doa. Eh, kapah that gurée, tajak kupi? Wai bèe pun tajak kupi. Meukeudroe kan tip. Nyoe bèk na lagèe-lagèe nyan akai. Buka, woe bak sot lom tanyoe. Jadi, nyang keulhèe bantu ureueng Islam laén bil mal, dengan harta, meuseudeukah. Nyang keupeuet memberi manfaat kepada ureueng laén, yaitu bil badan, ngon teunaga. Contoh di gampông, na acara pesta, adakala lagèe nyoe peugöt peuroh, peugöt mimbar dan acara dakwah, tabantu peue-peue nyang jeuet. Meunan cit tanyoe gasien kadang-kadang ék tamè seudeukah 10 ribèe keu ureueng hana péng teuh. Tajak ba awai peue nyang jeuet takeureuja, takeureuja, peue tarhah pingan, peue tatarek tenda. Pokok jih beuna manfaat teunaga geutanyoe keu umat. Nyan jih, nyoe ladôm ka lam gampông. Lheueh gasien, beu-o seuiet lom. Nyan na teungku lam gampông. Igob ureueng kaya iboh péng 300 ribèe lam amplop, ijak teulak bacut, wajar amplop teubai. Tanyoe 5 ribèe seudeukah, jak po 12 cit. Mangkong na, bèk neupike hana, ilôn bôk lhong nyoe. Ilôn kumeusumpah han. Nyakin kuna gampông nyoe meusambong tanoh ngon gampông jih. Ilôn nyakin lôn nunggu. Nyang beu-o-beu-o seuiet meunan na. Jak geuti-geuti bajèe, seudeukah, plah dua lam amplop 5 ribèe. Kon tajak ba awai tagleng tenda-tenda, beuôt nyan na manfaat keu ureueng laén. Ka di seudeukah beuna manfaat teunaga. Di ureueng kaya-kaya lam sibok-sibok na geumè péng meu-200, 300 geubantu. Adak teulak gobnyan bacut hana peue geubantu rot péng. Nyoe lheueh gasien beu-o seuiet. Lôn peutunyok sidroe lam kawan jih, lôn turi lam kawan nyoe. Bèk meunan. Itanyoe takira-kira aju, ilôn han ék lôn bi péng, han ék lôn ba le, jak ju ba awai, bantu ju peue nyang jeuet. Insya Allah, teunaga tanyoe jeuet keu seudeukah manfaat keu ureueng laén. Meunan cit ureueng inong, beuh. Jak aju bantu-bantu, cang gulée-gulée beu. Ladôm pih hana meu'oh peutimang embong di inong. Jak teulat di ureueng mantong muda, nyan teuh pajoh bu, hana pat iduek kinén teuh. Buet tan, na nunggu, lôn peugah nyoe atra-atra na. Ladôm jak bak khauri gob, si jeuet keu pancuri. Jak aju, wot eungkot gob, ban silap poi, ka lam keulandét dua krek. Nyan pih na lam gampông pancuri. Nyan meunyoe na singoh nyang cok-cok eungkot gob, gohlom iwoe, gohlom trok jamé, neusurak, "Pancuri, pancuri, pancuri," neusurak. Hai na lé lam gampông, ka lé baplueng, puwoe lé rumoh, ka lé baplueng, puwoe lé rumoh. Ban tabuka sangé Teungku meutuah, seb dua uroe pajoh. Ilakoe hana kheun sapeue, saban pancuri dua. Aci tunyok jaroe nyang na cok ata gob, bagah bacut. Bagah, bagah ju bacut, bagah. Ci tunyok jaroe, tunyok jaroe ju. Hana, hana pancuri noh. Bèk cok-cok ata gob. Jeuet ceumeucu. Bèk tacok-cok ata gob. Até ka lheueh habéh khauri enteuk, baru tacok biôk sapo meunyoe na leubeh. Ideh bak lôn baroesa kok gawat keujadian Teungku. Memang Teungku aneh, tapi nyata. Ureueng kuat-kuat cok ata gob, geucok geukeubah lé u luwa, geupeuduek binéh bak binéh bak limeng, geucok geupeuduek lé. Na ureueng lom sidroe. Até geupeuduek keunan, até geutamong geucok geupinah lé ureueng laén, lé ureueng laén. Watèe geuteubiet mi, geujak eu bak peurdè nyan, meusapu tan lé geuteumeunak khieng. Na ureueng lom laén Teungku, isaja di lanya geuh. Geucok meuseu bacut geucok di dalam, kan geubungkôh geupeuduek lé di peurdè limeng. Na ureueng lom. Ban geupeuduek bak peurdè limeng geutamong lé u dalam. Leupah gobnyan tamong dalam, ata gobnyan thom nyan geupinah lé ureueng laén. Na peuet macam, hana geungieng, geukeubah lé, geukeubah lé. Hana peuratian gabuk geuh. Ban dudoe geungieng sigoe gak cok sapu tan lé. Geuteumeunak khieng neukira aju. Nyan jeuet. Beuh, nyan ho na. Nyan bèk na ceumeucu. Nyan meunyoe na ceumeucu-ceumeucu ata gob lom bak khauri nyoe tameudoa malam nyoe beu. Bèk malam nyoe. Allah hana jadeh, meunan hana jadeh. Hana jadeh, hana jadeh meudoa. Lôn jeuet ie lé dua ni. Nyoe silang kai peupiep, nyoe kiban tapiep. Alhamdulillah. Lôn pike lôn, i u jomblang mamèh, rupa jih mamèh inoe rupa jih. Nyan keuh mamèh i u ilong. Aléh geupiléh nyang mamèh, aléh pu. Memang mamèh memang. I u binéh glé biasa, i u binéh pasi mi, glé, pura mamèh-mamèh. Adak ureueng pih thèe lé kaphé, ureueng binéh laôt ngon ureueng binéh glé, klo-klek son ureueng. Meunyoe ureuëng laén kadang-kadang klo prip, tanyoe klo klakson barang. Hai meunoe. Nyoe reutak-reutak tanyoe ladôm-ladôm nyang ka awai-awai. Ka tateumé meulangue lam tho sigoe sapo awai kan? Igoe lam ie meulangue, tanyoe lam tho tameulangue. Tapi, tak batat-batat ureuëng. Tapi hana. Hana batat lôn kalon. Ka seumatéh mi. Man sidroe-droe keu cuntoh barang. Meunyoe hana nyang batat, hana teuho peuleumah teuh. Meusti tanyong na cuntoh, ih, tapeutunyok. Ma hana peutunyok-peutunyok. Meunyoe hana nyang batat meudua droe, payah beuna nunggu. Ya, ya, hana seumayang beuna padum droe teuh tatanyong, ih, cuntoh barang teuh tapeuleumah kan? Adak tajak u glé sigoe-goe, teuingi lé bui, ngon dipeugah. Buka. Kon nyan dan peugah. Ha, kembali tanyoe kepada dasar bunoe. Ka. Dua perilaku. Ha, yang cukup gét, yang pertama iman kepada Allah, yang kedua beri manfaat kepada ureuëng laén. Dalam hadis yang lain Rasulullah neupeugah, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nas linnas." Hamba yang paling geucintai lé Allah, hamba yang paling banyak manfaat kepada manusia yang lain. "Wa afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min." Amal yang paling gét adalah peutamong rasa seunang lam até ureuëng mukmin, peuseunang até ureuëng umu iman, ureuëng Islam. Nyoe adalah perbuatan yang paling baik. Ka. "Wa khaslatani la syai'a akhbasu ay anjasu minhuma. Asyirku billah wa durru bil muslimin fi abdanihim wa amwalihim." Dua perilaku hana nyang leubeh brok, hana nyang leubeh najis di ateueh dua perilaku nyan. Teuh, dua perilaku yang paling najis. Yang pertama, asyirku billah, syirik kepada Allah. Kufur, kafir kepada Allah. Nyan adalah sifat yang paling keji, yang paling brok. Yang kedua, sifat yang paling brok, wadurru bil muslimin, menyakiti orang Islam yang lain, baik pada badan-badan mereka itu maupun pada harta-harta mereka itu. Nyoe termasuk teungku meutuah meunyoe bak badan uroe nyoe. Ureuëng-ureuëng lam gampông nyang peulara-peulara jén dum. Ureuëng-ureuëng gampông nyang meusihé dum, nyang peulara jén. Nyan ureuëng peulara jén dua boh ilakée hak jén. Nyang peurtama ilanya gob, meunyoe han tatem ilanya gob, iwit takue droe teuh lé jén. Teuh piléh, maka jih ureuëng-ureuëng peulara jén geupiléh untuk ilanya gob. Peukeunong aneuëk gob, peureuhat gob, luka peurumoh gob teungku meutuah, kadang-kadang keumaluan luka teungku. Seunang apabila ka lheueh ipeutrok hak jén, putra hak jén ilanya gob. Nyan hak jén ilakée. Lôn peulara jén, ilakée lé jén dua boh. Hai Faisal, ilanya ureuëng jéh, ilanya ureuëng jéh, ilanya ureuëng jéh. Nyan ilakée lé jén teungku. Teukeudi lôn han lôn tem ilanya si jéh, han lôn tem ilanya si jéh, han lôn tem peureuhat si jéh, han lôn tem peukeunong si jéh, han lôn tem peupungoh si jéh, nyan iwit takue droe lôn lé jén. Teuma teuh geupiléh lé ureuëng peulara jén, daripada iwit takue droe geuh bah ilanya gob. Nyan akai ureuëng meuiblih, ureuëng meujén. Ka dôh patéh, peue nyang iyue lé jén. Ureuëng-ureuëng nyang peulara jén, nyang patéh peue nyang iyue lé jén, maté singoh geupeumaté lam kafé lé Allah Taala. Pakon? Kon peurintah Allah geupatéh, peurintah jén. Nyoe bék beurangkaho deungon meudoa. Tanyoe peurintah Allah tapatéh. Bék gadôh peurintah jén patéh. Ah, peugadôh ureuëng sagoe jih ka peutamong aneuëk gob. Bak iduek ka meukhot-khot ka hana teupeue droe inan. Ijih ureuëng peulara jén asai ka susah gob ka seunang geuh. Meukaplat akai. Peue seungab that na inoe. Jih meunan akai teuh. Itanyoe ureuëng mukmin meunoe ho neuh. Itanyoe ureuëng mukmin seunang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Nyan teungku akhlak ureuëng mukmin. Tangieng gob seunang, tanyoe-tanyoe ikot seunang. Tangieng syedara teuh susah, tanyoe-tanyoe ikot susah. Meunyoe ureuëng peulara jén, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Nyan ureuëng peulara jén, maka jih meukaplat akai geuh. Ya, nangis. Meuri sang seungab na ina. Ah, tong pina leu seungab that. Haba jih seungab na dua macam. Na seungab memang gét deungoe dakwah, na seungab teungoh tham, tham keuneuk bak talak teuh. Ka bunoe ka dari phon ka siteungoh jeuem leubeh karab sijeuem, kèe sabe-sabe keunong, kèe sabe-sabe keunong. Ka salah, kiban keunong neumat. Aci bèk salah na keunong. Nyoe mi lôn peugah nyoe, hai, meunyoe neupatéh Iblih, jén nyan peurintah jih yue lanya gob, saboh saah singoh. Maté neuh maté kafé, roh patéh jih singoh. Iyue kheun Allah dua neukheun. Iyue kheun Nabi Muhammad sulét neukheun. Iyue kheun Nabi Isa aneuk Allah neukheun. Pakon? Karena uroe nyoe ka neupatéh peurintah jih singoh. Watèe keuneuk maté neuh roh neupatéh peurintah jih. Takot maté lam maté kafé lé Allah Taala. Naudzubillah, kekal abadan abadi lam nuraka. Maka jih bèk meungon-meungon ngon jén. Jén si musoh teuh. Nyoe ka ta-eu lé Teungku meutuah. Ka lhèe boh kruk lhèe boh. Beu nyang meugandeng. Ka lahé, yub ka grah gruh, grah gruh likot rumoh gob. Nyan teuteumé nyang paih Teungku meutuah tapanggang lagèe tapanggang eungkôt nyang paih. Bèk meunan tanyoe, kiban mi bèk meunan akai hanjeuet, bèk patéh-patéh, bèk patéh-patéh. Hai, hana keuneuk lheueh ureueng meusihé nyan, hana keuneuk lheueh Teungku. Hana keuneuk lheueh mi. Buet mi lanya gob saja tanyoe. Teunang han teunang lé Teungku, ka dikuasai lé jén. Han teunang lé Teungku. Hon teujak geulisah, ilanya gob, barô pa. Han paih cit gob mi lanya Teungku. Jaga beugöt. Nyang keudua, nyan bak badan-badan. Nyang keudua, menyakiti sesama Islam pada harta mereka itu. Tapeungeut harta dan sebagainya, termasuk peulara leumo, peulheueh leumo, ipajoh padé gob, ipajoh seulaman gob. Nyan ureueng peulara leumo, geupeulheueh leumo, ipajoh padé gob, seulaman gob. Nyan ureueng mendalimi dan menyakiti orang muslim pada harta mereka. Hon, ureueng peulara leumo, leumo weueh seupanjang jalan. Aspal nyang ka na tamah lom aspal beuton ngon ék leumo droeneuh. Ka, watèe meupok gob bak jalan hana po leumo nyan. Alheuh nyan itoh ié, itoh ék ikeue keudè kupi gob, watèe beungoh isukat kupi lé gob hana payah lé peuwangi, ka na ié ngon ék leumo droeneuh ipo lam kupi. Lôn tanyong bak droeneuh mi neujaweueb beujujur. Teukeudi seulaman droeneuh, padé droeneuh dan seulaman laén ipajoh lé leumo, ipajoh lé keubeue, ipajoh lé kaméng. Beungéh neuh han? Beujujur, beungéh neuh han? Ho ka po-po leumo, ikat leumo, bèk peulheueh leumo, bèk peugöt droe lagèe leumo. Bah beungéh neuh keudéh, meunyoe hana ubé pa, sabab na lé u gampông dum peulheueh leumo, peulheueh leumo milanya gob ubena sampoe maté neuh ilanya gob. Nyan leumo nyang ipajoh seulaman gob. Nyan leumo nyang ipajoh padé gob. Hana neubayeue uroe nyoe, bayeue di hadapan Allah singoh di depan Kadhi Rabbul Jalil. Leumo uroe nyoe teumbon ngon makanan gob. Leumo teumbon ipajoh seulaman gob. Nyan neupeubloe leumo nyan neujak u haji. Bèk sigoe, 10 goe jeuet neujak u haji han geutueng lé Allah. Neuwoe di haji, paléh droeneuh ngon ureueng hana jak u haji. Neupatéh han, aci pareksa meunyoe kon. Pakon? Péng leumo hareuem, kareuna leumo ipajoh atra gob. Bèk neupiké hana meurusan nyan ureueng po leumo. Keujeuet droen bèk neupoh-poh leumo teuh neuteumé. Bèk neupoh-poh kaméng. Neudrop neuikat neupreh poi, parang beuna, bak takue poi neutakat. Poi nyang hana akai, kon leumo. Tapeugah keunan, Teungku peue nak cikot nyan, nyan keuh peureulèe tacikot, bèk gadoh peutimang adat-adat milanya gob teuseupôt. Teungku, i kamoe inoe di Lhong, hana pat meuubah lé nyan, dari masa jahiliyah kon ka uroe jih peulheueh leumo. Masa jahiliyah kon ka peulheueh leumo, pane jeuet meunan milanya gob. Ho ka nyang peulara-peulara leumo, Pak Geuchik peugöt peuraturan lam gampông. Lheueh leumo barô jeuet watèe lheueh luwah blang nyang meuseu ka pakat jeuet. Meunyoe teungoh meupadé meuseulaman, bèk na nyang lheueh leumo. Meunyoe lheueh, ipajoh atra gob, deunda po leumo. Meukeuleuh Teungku han tajeuet preman, preman peue? Aci neupeuleumah bak kèe tah preman. Ya, preman han tajeuet tham jih. Peue ipajoh? Aneuk granat iut. Peugöt peuraturan bèk milanya gob. Han ék pageue-pageue, han ék kurong leumo, bèk bloe leumo. Buet milanya gob teuseupôt. Geutanyoe ban tajak ka habéh padé saboh sagoe hana tapageue. Ka pacampli ka itakat. Ka pisang ka iut. Peue nan nanggroe? Oh, jumlah seudeukah. Ha. Nyan, nanging. Neudeungoe jinoe droe kubaca bèk hana patéh. Takupeugah bunoe. Idéh di, lôn peugah haba thon 2 thon nyang ka u likot. Di dayah Ulèe Titi, dayah Abu Athaillah di Banda Aceh. Geujak mita sumbangan bak jamaah deungoe dakwah lagée nyoe, Umi. Meureumpok seudeukah 32.500.000 rupiah. Neudeungoe lôn baca, neubôk lheueng, bék ôk sato, susah ho ngon idéh. Idéh 3 juta, 32.500.000 rupiah. Aci deungoe tabaca inoe. Jumlah seudeukah bak malam nyang berbahagia nyoe untuk pembangunan Masjid Istiqamah Kemukiman Paloh, jumlah 491.500. Na salah droe kupeugah 500? Keu jih han salah hai thèe, bak na 500. Nyoe mi, nyoe lôn po catatan nyoe. Lôn peugah bak ureuëng nyoe bak khutubah Jumat idéh jumlah. Peugah ureuëng lheueng, peugah ureuëng laén kriet, padahai ureuëng kleueng kriet. Boh hana lôn pasoe langkée, hana lôn po bak nyoe. Hana lôn peugah. Hana lôn peugah. Alhamdulillah. Ka mak ayah. Jadi, apabila uroe nyoe tanyoe nyoe sesama Islam tameuilanya-ilanya, tameudeungki-deungki, tameusakét-sakét, ka lheueh kaphé lumbôi sa, lumbôi dua, tanyoe ureuëng Islam nyang ilanya syedara tasabe-sabe Islam, sama dengan lheueh lumbôi sa kaphé, lumbôi dua tanyoe ju deungoe. Nyang ban hebat tanyoe ureuëng-ureuëng ilanya gob. Lheueh kaphé, lumbôi dua tanyoe ju hana roh gob. Maka jih, bék tanyoe pike-pike, bék deundam-deundam meudeundam hanjeuet. Beungéh-beungéh. Leubeh-leubeh droeneuh mak. Nyan keu lakoe, khadam lakoe beugét. Nan deungoe umi, beugét that neukhadam lakoe neuh. Teungku, lakoe lôn hana seumayang. Walau lakoe hana seumayang, khadam beugét. Masalah hana seumayang, dosa lakoe ngon Allah. Masalah trok Ramadhan hana tem puasa, dosa lakoe ngon Allah. Masalah lakoe ka trok jakeuet hana iboh, dosa lakoe ngon Allah. Droeneuh hai mak hai, wajéb khadam lakoe beugét. Na neudeungoe? Insya Allah syeuruga ka ipreh droeneuh. Bék beungéh-beungéh keu lakoe. Nyan trok sampai-sampai uroe Jumat, neucok bajée putéh, neupeuduek aju inan ateueh mé. Ateueh kasô, nyoe ayah neupakèk bajée putéh. Nyan silop neupeuduek aju, meuseu nyoe pintoe kan, neupeuduek silop aju keudeh keue aju, watée geuteubiet bék lé geuputa, beulangsong geujak. Na, na peurumoh meunan inoe. Nyoe bék sulet. Meunoe lôn peugah bék sulet. Tanyoe watée tutoe tanyoe taseumulet kon lagée beutôi tapeugah, nyan bée babah tanyoe ngon bée bangke, khét bée babah geutanyoe ngon bangke. Brat khét bée babah tanyoe lom, malaikat rahmat geuplueng nungoh. Meunyoe watée tutoe taseumulet, lôn tanyong bak droeneuh. Na inoe ureuëng inong, ureuëng inong geucok bajée geupeuduek ju keu lakoe, silop geu-eu pat geupeudeh, geupeugleh silop geurhah, geupeuduek beugét u pintoe, langsong geuteubiet geusôk. Na inoe. Sidroe-droe, lagée bak cak minyeuk angén 1000 sa, ha? Nyoe beuna umi. Sabab ideh ilôn na pernah jeuet keu ureuëng tuha, mak Teungku Imum di gampông di Ujong Blang. Lé eu bék ôk masalah ka karu kadang-kadang. Tau beuet. Putra Teungku masalah. Gara-gara hana geupuwoe makanan lé lakoe geuh. Nyang biasa Teungku watée geupuwoe makanan, na geupuwoe mi, na geupuwoe boh-boh limo, meulhat bak honda. "Assalamualaikum," geujeungeuk bak honda. Na makanan, "Alhamdulillah ka neuwoe ayah, ayah, ayah." Lhée-lhée geuh ayah, ih na umpeuen bak honda hai pat. Nyoe mi. Lôn teupeue masalahnya teukaru pakon karu meunoe Teungku keujadian. Cukôp lucu teuh. Nyan ta-eu teuk watée hana geupuwoe sapeue, meubun jumoh geuh lagée umpang teucop jumoh geuh. Geutanyoe hanjeuet mi, beuseunang watée woe lakoe. Boh ka lôn tanyong sipeuet teuk bak droeneuh. Nyan watée aneuëk droeneuh ijak bak beuet. Aneuëk ijak bak beuet, aneuëk miet ijak beuet, jak sikula. Na icôm jaroe mak, icôm jaroe ayah, meunyoe na ayah i rumoh. Aneuëk watée ijak sikula, icôm jaroe mak, icôm jaroe ayah. Watée woe sikula, icôm jaroe mak, jaroe ayah. Lôn tanyong bak droeneuh. Istri salehah, lakoe ibeudôh jak keureuja, han ibijak lakoe ilée, meunyoe gohlom iteumé mumat jaroe. Ipreh, "Ayah, neupreh ilée." Sab icôm jaroe lakoe, "Meutuwah ayah neujak, mudah raseuki beuseulamat." Nyan. Idroeneuh ureuëng inong uroe nyoe, aneuëk icôm jaroe yah, icôm jaroe mak. Iwoe icôm jaroe mak, icôm jaroe yah. Idroeneuh peurumoh, lakoe ibeudôh keureuja, dan iwoe, na tom neucôm jaroe lakoe? Pat tacok. Meu uroe raya pih gadôh deungon kueh. Geucom jaroe lakoe. Nyan jameun droe gohlom meukawen, watèe mantong nyan, hana free com. Woe pajoh bakso ka, jok jaroe ka bang, jok mi lom. Alah, sang-sang bak binéh Tugu Monas. Ineubôk lhong tinggai, pakon hai tak keu lé geulanteue keudéh. Lanjut. Iji watèe lheueh kawen. Watèe lheueh kawen com. Nyan mulai singoh ka jeuet mulai. Na neudeungoe. Nyan nan droeneuh ka na bak pintoe syeuruga idéh ridha lakoe. Na hawa tamong syeuruga. Singoh ju mulai neucom. Droeneuh lakoe pih neujok ju jaroe bèk neukhém-khém singoh. Hai hantom barokon. Ya, ya. Neukhém trok luwa deuh. Umi lôn peugah nyoe kon keu gura ma. Mi, watèe droeneuh cok jaroe lakoe neucom, "Ayah, seulamat ayah, beuseulamat, beumudah rezeki." Nyan rahmat Allah neucurahkan luar biasa mi. Cukup ridha Allah keu droeneuh inong-inong lagèe nyan. Walaupun kadang-kadang kureueng bak ibadah siang nyan, tapi bak neutakzim keu lakoe nyan luar biasa nilai droeneuh bak Allah. Maka jih mulai singoh. Geucom ju, hana geubi neureupah geuh. Beh? Com jaroe singoh. Ilakoe pih meunan si, ata nak jak nambah, "Ho teuma ai, lôn jak mak ai beuh." Nyan ka teuingat laju tapeugah malam nyoe. Bèk ilakoe pih tajak hana tateupeue, tawoe tateupeue lé peurumoh teuh. Hai na model meunoe lakoe, woe hana bi saleuem, ila i mak i peurumoh bak dapu. Woe hana bi saleuem langsong keu dalam kamba teungeut. Teuthèe-thèe geutamong peurumoh ka teungoh seumeuplah lam kamba idéh. Habéh reubah bak kayèe lam kamba. Hai ka neuwoe lagoe, pajan neuwoe. Bak dak meudeh ka geubi saleuem, "Assalamualaikum," kan jeuet. Ilakoe pih meunyoe bak rumoh gob bi saleuem na ureueng i rumoh. Meunyoe rumoh droe hana bi saleuem, aléh soe dalam. Ka lakoe-lakoe bi saleuem. Bah. Hana neuseuôt ku ju keudéh meunyo rijang. Oh ka. Oh bak sot lom nyoe. Ka. Jadi, lahé Nabi rahmatan lil alamin. Rahmat bansigom donya. Maka jih tanyoe sabe-sabe tapeugét peringatan Maulid. Dan watée peugét peringatan Maulid tapeugét khanduri beu. Nyan khanduri syukur nikmat nyan. Tustahabbul walaimu lima fiha min izhari ni'mallah wa syukri 'alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Disunatkan padum-padum boh khauri, nyang mana bak khauri nyan menyatakan nikmat Allah, syukur atasnya nikmat, mencari ridha dan pahala di sisi Allah, wal mahabbah, tanda cinta dan kasih sayang. Nyoe mak meutuwah. Lagée tanyoe tapeugét khauri kawen aneuëk teuh, al-walimatul lil urs, pesta perkawinan. Hana péng tamutang bak gob, tasi leumo-leumo, sayang keu aneuëk, tapeugét khauri ta-eu jamé meudua ribée. Mak meutuwah, nyan khauri syukur nikmat, aneuëk ka na linto, hana lé maté BL lé. Hai nyoe hai. Kemudian nyang keudua, tanyoe na raseuki tapeugét rumoh, kadang-kadang tawoe rumoh barô, na raseuki tabloe kaméng, saboh tasi kaméng, tapeugét syukuran. Tanyong lé ureuëng nyang peue khauri, lôn khauri rumoh, lôn woe rumoh barô, teungku, peugét khauri syukuran ka na raseuki geubri lé Allah. Meunan cit kadang-kadang teungku meutuwah, lé geutanyoe lahé aneuëk teuh. Lahé aneuëk umu 7 uroe nyan, aneuëk agam geuyue sie kaméng dua boh, aneuëk inong saboh kaméng. Alheuh nyan hana umu 7 uroe, umu 14, hana 14, umu 21, hana 21, umu 44 keudeh geusie. Geusie kaméng saboh mak, keu aneuëk inong dua boh, aneuëk agam nyang na péng. Ya eu ureuëng-ureuëng dayah meulimong droe, meu-10 droe. Aneuëk yatim meu-10, ya eu gurée meudua droe, tayue meudoa keu beureukat dan tayue marhaban keu aneuëk teuh. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, Marhaban jaddal Husaini. Mantong inoe seuneubok lheueng mak. Peugét-peugét khauri sie akikah keu aneuk nyang na péng bacut. Adakala hana tasie kaméng, hana tasie kaméng dua boh keu aneuk agam, hana tasie kaméng saboh keu aneuk inong, takhauri ngon manok-manok, tabloe sie padub kilo, ta-eu aneuk-aneuk yatim, tameudoa, tamarhaban. Mantong na inoe mi. Alhamdulillah. Sabab lôn kalon nyang toe-toe ngon kota hana lé. Ka peugét ulang tahun, ultah, peugét bolu Black Flores, bebek ék keubeue raya, bolu itam nyan. Lheueh nyan peugét lom beuntuk boh apel ya teuh, "I love you." Teuk-teuk lilin. Pruh. Pruh. Meulagu lé nyan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Watée tatanyong soe yue, to you, pajan geuyue lé to, hai taeuet puta. Wahai mak-mak nyang na di seuneubok lheueng, happy birthday to you nyan atra ka hafé. Hai ibu, ibu pungo. Ka trok keunoe nyan. Meutuwah, meutuwah meunyoe gohlom trok. Bék trok. Bah éh déh mantong. Bék trok keunoe. Nyoe ban jak sikula, ban ka jeuet keu ibu bacut ka peugah happy birthday. Alah, hai ibu pungo. Atra gob nyan, atra gob. Itanyoe tapeugah peringatan budaya sunat, budaya agamis. Tayue marhaban. Meunan cit tanyoe nyan ék umu balek mantong hak wali nyan. Tapi meunyoe tanyoe ka dewasa lagée lôn, lagée droeneuh, hana geusie uroe jih lé mak, sie keudroe jinoe na sunat sie akikah keudroe teuh. Nyan mi. Asai ka na péng nyan tasie jong akikah, takeubah cucu tasie akikah keudroe teuh. Leubeh-leubeh watée-watée maulid, tayue sie bak maulid nyan keu akikah geutanyoe. Ha, cuman bék lé neumarhaban, bék lé neuéh layôn. Uroe jih aneuk miet, watée tamarhaban taéh layôn. Nyoe na geuhon 100, peue taéh layôn, patah ayôn-ayôn. Meusie akikah mantong, bék teuk meunoe Teungku. Ilôn hawa lôn hana geumarhaban lé mak uroe jih. Jeuet Teungku tasie kaméng, jeuet. Teuma Teungku lôn éh layôn, jeuet. Bék. Hai enteuk hawa gantoe gayôn lagée jameun kan? Bék ri, bah, hana payah ayôn lé tanyoe. Ha, ka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, peugét khanduri maulid, khanduri syukur nikmat. Bék beu-e-beu-e bak khauri beuh. Bék na alasan hana péng. 1000 rupiah takeubah siuroe. Mulai thon uroe jih, maulid uroe jih sampai maulid nyoe. 360 uroe Teungku. Na cit péng 360 ribée. Ék cit tasie Teungku meudua boh manok. Jadi bék neupeugah alasan asai khauri maulid hana ngon lôn khauri. Malée teungoh Rasulullah. Aneuk leumo tasie, aneuk meuribée jamé na péng. Tapi keu Rasulullah saboh manok ladôm ureuëng hai jeuet sie. Nyan meunyoe na lam kawan nyoe hana khauri maulid. Neujak peugah bak lôn droen cinta keu Nabi, ilôn meungon punggong han kudeungoe deungoe. Ureuëng hana geukhauri maulid, geupeugah cinta keu Nabi, ilôn ngon punggong han kudeungoe beulaan ngon punyueng. Kok krit-krit ureuëng. Saboh manok, dua boh kulah bu, hana péng. Nyang pula ureuëng agam rukok dua boh bungkôh siuroe na. Paket HP 3 minggu sigoe na. Keu khauri maulid hana. Nyan beurati hana meuikat até meubeuôk ngon Rasulullah. Meubeuôk hana teuingat keu Nabi. Nyan bék na lé hana-hana khauri maulid keu-keu na deungoe. Beurayeuk-rayeuk meukhauri. Keumudian nikmat nyang paleng rayeuk juga nyang geujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad. Neupeulahé tanyoe lé Allah sibagai umat Muhammad. Nyoe lôn nyang pidato malam nyoe. Droeneuh gurée-gurée lôn. Mak-mak, ayah-ayah, adoe-adoe, aduen-aduen lôn nyang ka teuduek-duek malam nyoe seubahagian bak meunasah nyang sangat tanyoe cintai nyoe. Nyoe kon keubeutulan tanyoe lahé teuh. Sigohlom Allah neuciptakan sigala-gala. Gohlom neupeugét donya, gohlom neupeugét bumoe, gohlom neupeugét alam, gohlom neupeugét donya nyoe, gohlom neupeugét langét, Gohlom neupeugét arasy, gohlom neupeugét kursi, gohlom neupeugét lauh, gohlom neupeugét malaikat, gohlom neupeugét arasy, gohlom neupeugét dumpeue-dumpeue gohlom na. Tapi Allah ka na. Wujud Allah wujud lizat. Kiban makna wujud lizat? Wujud Allah. Kon na Allah kareuna hana iduek, hana. Kon kareuna na Allah, kon kareuna gadôh, hana. Tapi hana iduek hana bak Allah. Nyang na cit na sagai bak Allah. Uroe jéh na, uroe nyoe na, sampoe singoh na. Itanyoe hana teuphon. Jinoe ka na teuh, singoh hana teuh lom, innalillah. Maka jih tanyoe geupeunan wujud bil ijad. Na geutanyoe ngon geupeuna lé Allah. Phon hana, jinoe na teuh, singoh hana teuh lom. Kareuna na tanyoe di antara dua hana, geupeunan wujud i'tibari geupeunan. Maknanya, geukira na padahai tan teuh, dudoe maté di singoh. Nyan, wujud Allah, wujud hakiki, wujud lizat. Nyoe mak meutuwah beumuphom that nyan. Mengenal Allah dua tahap. Yang pertama, mengenal Allah itu Allah zat yang mutlak. Kiban zat yang mutlak? Terlepas daripada empat kait. Terlepas daripada kait jisim, Allah tidak berjisim. Allah tidak berzaman, Allah tidak berjihat, Allah tidak bertempat. Nyan peuet boh, nyan kait nyan mustahil bak Allah. Hai, ba makna mustahil? Hai patéh lé akai teukeuna. Apabila taiktikeuet nyang mustahil nyan na bak Allah, murtad. Contoh, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Iboh makna lé awak nyoe uroe nyoe bermula Allah Ar-Rahman duduk bersemayam di atas arasy. Apabila jiboh makna Allah duduk di atas arasy, bersemayam di atas arasy, lagée tanyoe duek ateueh kursi. Kiban taduek ateueh kursi, tersentuh punggong geutanyoe ngon kursi. Meunan cit tersentuh zat Allah deungon arasy. Meunyoe jiiktikeuet lagée nyan, 360 deurajat murtad deh. Nyoe beuhati-hati masalah akidah. Nyoe masalah akidah. Masalah akidah. Sabab uroe nyoe le that ureuëng ka meuhakikat, dum hana lé meusyariat. Sagoe kamoe di barô hinoe lé na hom. Kamoe teungku hana lé meusyariat ka meuhakikat. Nyan ureuëng nyang peugah-peugah hana meusyariat ka meuhakikat ureuëng pungo. Kulang lhée goe, ureuëng pungo. Meunyoe na, sigoe teuk meunyak gét dideungoe, ureuëng pungo. Ka hana lé meusyariat ka meuhakikat. Hai bangai. Nyan seumbahyang limong boh watée syariat, puasa syariat, jak haji syariat, boh jakeuet syariat. Peue hana keuneuk tueng lé rukon Islam nyang limong, keuneuk kafé bak kadu inan. Macam-macam dum hana lé meusyariat ka meuhakikat. Nyoe deungoe lôn peugah, sabab ka le ka trok uroe nyoe deungon meutuwa. Ka trok ka meuhakikat hana lé meusyariat. Aduh, peupungo-pungo droe sidroe seupôt. Nyan seumbahyang 13 boh rukon. Nyan 13 boh rukon syariat. Deungoe beugét. Bék trok aliran-aliran sesat keunoe neuuet laju droeneuh. Ka. Nyan 13 boh rukon syariat. Cara peubuet. Pertama niat, dua berdiri betul, tiga takbiratul ihram, terakhir salam. Nyan tarekat cara peubuet. Abéh tapeubuet lagée gato, nyan keuh nyan hakikat seumbahyang. Meunyoe meunan, bak ibadah na syariat, na tarekat, na hakikat. Meunyoe ureuëng geujak pisah syariat, tarekat ngon hakikat, pungo, tamah bui bak ateueh jeuet. Ka macam lewat nyoe tadeungoe, aliran-aliran ka trok dum ka hana lé syariat ka meuhakikat. Nyan geukheun lé peurumoh geuh rumoh, "Ayah, neujak mita raseuki, ayah, bék rumoh neuduek." "Hai mak, ai, itanyoe mak ka meuhakikat. Raseuki meunyoe memang na adak hana tajak na cit. Meunyoe hana adak tajak that hana cit. Duek di rumoh lakoe beu." Hana jak saho lé mi. Raseuki bak hakikat. Preh rhot péng langét. Lheueh nyan mi na aneuk sakét di rumoh, ikheun lé mak, "Ayah, si abang ka lhée uroe batuk ka deumam, neuk mé keudeh bak dokto, ka hana bak dokto, bak menteri keunan." Ho teuma ai, sakét Allah bri, hai mak ai hai. Allah peupuléh, hai, maté. Bah, masalah puléh hana puléh hak Allah. Nyoe trok tingkat nyan kai meuhakikat lakoe neuh, neucok geulungku beutimang bak talak ai neupoh. Beubeukah nyoe. Tuam neupeuduek. Hai, peue tapoh lôn? Ka meutuléh bak hakikat geupoh droeneuh. Macam-macam pungo ureuëng. Jinoe na beurita ka sagoe kamoe ideh. Untuk turi Allah hana payah lé meurunoe teungku, meumadang ngon rateb. La ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah. Nyang meuratéb saboh macam ladôm, teungoh meuratéb ka tamong. Ijih tameuratéb nyan ngon lét jén, kon trok jén. Meunyoe tameuratéb trok jén, salah ratéb. Nyan taduek tameuratéb, "La ilaha illallah." Lagée munazal, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Meujuta goe jeuet Teungku meutuah han tamong teuh. Teuma teungoh meuratéb, nyan trok jén salah ratéb. Bék roh tanyoe keunan tari lam kawan-kawan ratéb tamong. Idroe ku 51 thon ka umu ku. That jai-jai si ku meuratéb, lheueh cok tarekat lom bak tu. Ka lu lom, hana tamong-tamong ku. Lawét nyoe bak meuratéb ka. Lé. Hana mupu. Ka. Nyoe mi, ka ipeugah hana payah lé untuk turi Allah, hana payah lé meurunoe meuratéb mantong. Nyan ratéb la ilaha illallah, fadailul a'mal. Fadail amal nyan. Le that memang pahala tameuzikir, tapi untuk turi Allah payah tameurunoe deungoe. Payah tameurunoe. Jinoe kana lom model sagoe kamoe ideh mi meunoe model. Itanyong bak gurée lé murit. Contoh bak lôn. Teungku, nyan seupôt jaroe, atra Allah lôn jaweueb ilong sabab Allah peugét. Seupôt tuboh, atra Allah, Allah peugét. Seupôt nyawöng, atra Allah, Allah peugét. Seupôt keukuatan, atra Allah, Allah peugét. Seupôt su, su Allah, Allah peugét. Teuma droeneuh, nyan keu nyan lôn, lôn Allah. Na pungo ureuëng ku. Peugah droe Allah. Ya Allah, sigoe-goe kali sakét ék cirit lom. Kan kon pungo ureuëng nunggu. Na nyang model sagoe kamoe ideh ka duek mi meutuwah lhée-lhée ka na rak 2 buleuen duek. Aléh pu duek hom hana jak sahoe inan. Teutanyong, "Hai, pakon ka duek ka 2 buleuen ka treb inan?" "Hai Teungku, lôn duek 2 buleuen nyoe kon pu-pu. Meunyak lôn neuk jak u Banda Aceh, bék lé payah ék moto, lôn neuk pék beutrok aju keudeh." Pakon han tajok péng keu ju keu Bintang Lestari, 200 ribée, ka trok teusuroe simalam bak sot. Nyoe ka 2 buleuen bak sot, sahoe tan trok. Alasan, pék mata meunyak trok u Banda. That jai sagoe jih pungo ureuëng. Teuma sagoe nyoe di lhong hana muphom lôn tuan. Ideh jai that ka ureuëng pungo nyoe. Ka meuhakikat. Wali pih that jai sagoe jih. Bebek ôk sagoe nyan ngon meutuwah, ka pakai aju bajée jubah, ka jeuet keu wali. Lagée burông du ureuëng. Bek ôk ka jeuet keu wali. Hai, wali hana peugah-peugah droe wali. Nyang na peugah wali, ngon meutuwah wali nanggroe. Hana peugah-peugah droe wali. Ibadah hana peugah cit. Hana peugah-peugah tanyoe ibadah teuga ibadah. Hana peugah-peugah droe. Bahkan geusöm bak ureuëng bak teupeue ngon ibadah. Nyoe mi. Ka, keumbali tanyoe keupada dasar bunoe, nyang bahwa tanyoe nyoe geupeuteuntée lé Allah sibagai umat Muhammad, nikmat nyang paleng agong. Teuh dali tanyoe umat Muhammad, umat nyang paleng mulia, Allah neupeugah lam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat nyang terbaik, nyang geupeulahé lé Allah untuk manusia. Keupeue hikmah manusia terbaik, hamba terbaik, umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf, menyuruh manusia kepada berbuat baik, mencegah kemungkaran dan beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe, mencegah kemungkaran nyoe meunurot level geutanyoe. Tanyoe masyarakat biasa, han mampu taajak lewat lisan, han jeuet tadakwah, han jeuet takhutubah. Mari tabeunci ngon até keupada keumungkaran nyan. Nyang keudua, kamoe teungku, kamoe mubalek, meungajak umat lewat dakwah, lewat majelis taklim, lewat khutubah Jumat, lewat khutubah uroe raya, lewat khutubah-khutubah jeunazah dan sebagainya. Mengajak umat kepada yang baik, mencegah kemungkaran. Meunan kamoe, yaitu melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar lewat lisan. Kemudian pemimpin, keuchik lam gampông, keuchik punya kaur, keuchik punya tuha peuet tuha lapan, keuchik punya dusun, keuchik punya keukuatan, keuchik lam gampông cegah keumungkaran deungon keukuatan. Hanjeuet keuchik pura-pura hana teupeue teuntang maksiat. Mari beusatu, keuchik ngon dusun beugét, keuchik ngon tuha peuet tuha lapan beugét, duek meusapat amar ma'ruf nahi mungkar. Tingkat kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil. Bapak Dinas Syariat Islam, WH, Satpol PP, amar ma'ruf ngon keukuatan. Tingkat kabupaten, bupati, Kapolres, Dandim, Korem, Kajari, Dinas Syariat Islam, Dinas Syariat Islam, WH, Satpol PP, cegah kemaksiatan dengan kekuatan. Tingkat provinsi, gubernur, Polda, Kapolda, Pangdam, Kajati, Dinas Syariat Islam, WH, Satpol PP. Nyoe Teungku meutuah bersatu amar ma'ruf nahi mungkar. Apabila pemimpin-pemimpin yang punya kekuatan, mereka punya polisi, punya tentara, tidak mau lagi mencegah kemungkaran, maka bak watée nyan Allah geukirém teuntra droe geuh Allah. Sejarah mencatat, thon Teungku meutuah tanggai 26 buleuen 12 thon 2004, lheueh geugok-gok bumoe Aceh lé Allah Taala, geukirém yaitu ie raya, ie laôt tsunami, meutuléh bak ulée ie, "Junudullah", ie laôt teuntara Allah. Bak binéh-binéh laôt, teumasok di Kutaraja, nyan bak beungoh Minggu mak meutuah, inong ngon agam meusapat lagée leumo luwah blang. Ipeuduek kibot lom geutham lé ulama keu ulama beungéh. Bak watée pemimpin yang punya kekuatan, mereka punya polisi, punya tentara, tidak mau lagi mencegah kemungkaran, maka Allah kirimkan tentara Allah, ie laôt tentara Allah, junudullah. Ban-ban nyoe, bi rauh, bi rauh, bi rauh. Nak bloe kacang. Hana peue, mi woe ju hana peue. Ka bunoe ka lôn bi idin. Soe na lom, woe ju. Nyang pulom nyang ka trok-trok SMS ka jijak woe. Nyang ipeugét-peugét canyang lé lakoe nyan kan? Canyang, pulanglah. Ka jijak woe, jak khadam lakoe. Wajéb khadam lakoe mi. Hana peulaén meutamah anggota meusidroe teuk-teuk. Boh kah. Ho ka saat nyoe beurita teungoh tapeugah. Peumimpin. Ban-ban nyoe Cina mak. Peumimpin Cina ipeuleueh narit bahwa keukuatan donya nyoe bak jaroe jih. Bahkan Amerika, Amerika hana yub. Lheueh jipeuteubiet narit lé peumimpin Cina sombong. Geukirém teuntra Allah, virus corona. Hana deuh takalon, tapi meumatikan. Ya ureuëng meusaboh nanggroe nunggu, meusaboh donya. Nyan Covid. Nyan teuntra Allah nyan. Covid nyan han gadôh. Meunyoe atra geubi bala lé Allah geutuntot bak tanyoe hamba tobat keupada Allah. Nyoe uroe nyoe teungoh bala, teungoh mala, teungoh geukirém teuntra Allah, teungoh geubi musibah lé Allah, korupsi meurajalela, suap menyuap meurajalela, riba meurajalela, zina meurajalela, judi meurajalela. Jih teungoh geubi bala lé Allah, teungoh maksiet meurajalela. Nyan bék neupike gadôh, meutamah lom teuntra Allah geukirém. Preh, putra geukirém lheueh corona uroe nyoe. Keunan mi corona. Corona pih cukôp carông. Ata geukirém lé Allah baroesa. Ijih jatah jak seutôt ureuëng seumbahyang beurjamaah. Nyan asai ka lam meuseujid seumbahyang beurjamaah, asai ka rapat ka jak seutôt, langsong icok lé corona. Lheueh seumbahyang, seumbahyang harôh jareueng-jareueng, han jeuet rapat. Meunyoe rapat icok. Lheueh seumbahyang, dong poto rapat-rapat, han icok lé. Khusus jak seutôt, teungoh seumbahyang sagai jih. Dong poto rapat-rapat han icok. Óh lheueh nyan bak keudè kupi rapat pih han icok. Óh lheueh nyan bak binéh laôt rapat-rapat pih han icok. Khusus lam meuseujid jak seutôt ureuëng. Cukôp carông corona teungku. Nyan ka ipeugah lom inan teungku ka, ingat Covid, ingat masker. Ilôn dari phon uroe jih lôn lawan. Kon lawan anti masker. Bahasa ilôn hana galak lé ureuëng tanyoe ureuëng meuiman. Meudeh kon jeuet tapeugah. Ingat Covid, ingat Allah, jangan lupa maskernya. Kan cocok. Tanyoe ureuëng meuiman. Nyoe kon, ingat Covid, ingat masker. Allah lumboi 27. Maka jih han gadôh-gadôh. Allah lumboi sa. Ingat Covid, ingat Allah. Baru maskernya. Jinoe kana bahasa lom, maskermu melindungiku. Maskerku melindungimu. Nyan droeneuh nyang tuha-tuha bék sering that neupakai masker. Treb-treb, karena meuhirup ata-ata sot maté bak duek. Nyan ku, nyan masker tapakai ngieng ilée nyan, nyan tapakai masker nyan. Nyan meuhirup ata-ata sot, ata-ata sot dalam hirup, ata-ata sot, ata-ata sot meuhirup. Meuhirup ata sot nunggu. Ha, nyan, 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 beutôi. Meuhirup ata-ata sot, ata-ata sot, ata-ata sot meuhirup. Jadi salah-salah meuninggai. Jinoe ka na model pakai kaca rot keue, ka na lagèe helm lé. Nyang lagèe helm pakai kaca rot keue. Bai jak virus corona, bai eu kaca. Eu kaca, ilop jurok yup ruhum tabarak noh. Lam babah haju tamong. Ya, jadi jaga beugöt. Beuh, geutanyoe ka na masker geujok lé Allah. Wudhu nyang sempurna. Leuhô tameuwudhu, asa tameuwudhu, mugreb tameuwudhu, isya tameuwudhu, poh 3 tatahajud tameuwudhu, suboh tameuwudhu, duha poh 9 poh 10 tameuwudhu. Sabe-sabe lam wudhu. Tapasoe ie lam idong, tapeuleueh lom, tapasoe ie lam babah, tapeuleueh lom, tarhah jaroe. Uroe nyoe barô peurintah, jangan lupa cuci tangan. Nabi ka jameun ka geupeugah, tanyoe ulok-ulok. Jinoe ka peugah, jangan lupa cuci tangan pakai sabun. Cuci tangan pakai sabun. Nabi ka rojih ka geuyue rhah jaroe watèe meusuci tanyan. Tanyoe sagai uroe nyoe, meunyoe neumeuwudhu sempurna, hôi neujak, nyan ko corona lam pageue plueng. Idroe uroe nyoe kuhah-hah, hai teuma-teuma ku. Aneh teuma-teuma. Boh kah? Jadi, putra teuma keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe. Mulai binéh laôt, lam kota sampai binéh glé. Nyang peurtama mabök, nyang keudua judi, nyang keutiga zina. Nyang peurtama mabök, ngon peue mabök? Ngon narkoba. Bahasa keren nyan nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Nyang paleng bahaya uroe nyoe meunyeuluruh keu keunong aneuk tanyoe uroe nyoe, hingga ateueh keunong nyan ma nyang peulahé hana ituri lé, yaitu psikotropika. Psikotropika na dua boh jeuneh, nyang peurtama beuntuk padat namanya pil ekstasi, nyang keudua beuntuk teupung warna putéh namanya sabu-sabu, S2. Meunyoe awak kheun jinoe hana ikheun lé toke éh, hana ikheun lé toke sabé, toke leupi ikheun. Nyan teungku meutuah, paleng bahaya. Paleng bahaya mak meutuah nyang berbahagia. Deungon lôn peugah seujarah beuôk meunyak mupat. Bak watée kafé-kafé laknatillah han sanggrob jiprang ureuëng Islam deungon seunjata, salah satunya Aceh. Ketika Belanda laknatillah ngon meriam, bibir raya meriam nunggu ibak, tapi tidak bisa mengalahkan ureuëng Aceh Islam, ureuëng mukmin. Bambu runcing bisa mengalahkan meriam Belanda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Talo Belanda angkat kaki. Bak watée teungku meutuah kafé han ék jiprang Islam ngon seunjata, jiduek jiseumiki, kiban cara tapoh generasi Islam. Diciptakanlah makanan dan minuman untuk menghancurkan saraf-saraf dan utak-utak aneuk Islam. Jinoe prang teungku meutuah kon lé ngon seunjata teungku. Jipanco utak, jipanco saraf. Salah satunya, jipeugét makanan lé kafé laknatillah, sabu-sabu. Ho bansa lôn, bansa mulia. Nyan sabu-sabu ciptaan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe meunan, meunyoe roh droeneuh lam kawan na tukang puwoe sabé, nyan droeneuh jaroe uneuen kafé untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe roh droeneuh tukang meukat sabé, droeneuh adalah jaroe uneuen kafé untuk membunuh generasi-generasi Islam. Meunyoe roh droeneuh peulindong-peulindong sabu, apakah masyarakat nyang geulindong han geupeugah, geubiarkan padahai geuteupeue tapi han geupeugah-peugah bak ureuëng? Teumasok peujabat, aparat, polisi, teuntara, drop awak meusabé, bayeue 200 juta, 300 juta, peuleueh lom hana huköm, nyan peulindong. Nyan peulindong juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Lhée boh keulompok. Nyang peurtama, ureuëng puwoe sabé. Nyang keudua, ureuëng meukat sabé. Nyang keulhée, peulindong-peulindong sabu. Lhée boh keulompok nyoe adalah ureuëng-ureuëng pembunuh-pembunuh berdarah dingin, tukang poh bijéh bansa. Nyan jaroe uneuen kafé ban lhée keulompok nyan. Mangkong gét that tanyoe teungku meutuah. Kafé hana lé jak droe langsong ipoh ureuëng Islam, ijok bak ureuëng Islam sendiri, bak abang-abang. Cok puwoe keunoe u lhong, cok puwoe keudeh ujong blang, cok puwoe u Bireuen, bi makanan nyan keu aneuk-aneuk geutanyoe generasi penerus. Anco utak, anco abéh cairan utak. Beda memang teungku mabök, yaitu mabök reuloh ngon sabé ngon reuloh ngon bakong beda teungku. Meunyoe ngon ganja, lheueh ipiep ganja, ihit ganja. Nyan hana ipeuleueh asab lé hôi bah hom. Siat teuk ta-eu mata ka mirah lagée sungiek keunoe racun. Nyan haba manyak ni teungku. Teutab saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh teungku, teungku pajoh bu." Sang-sang lhée boh dayah bak jaroe. Nyan keunong bakong, nyoe keunong bakong, fly. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku piôh." Sang-sang lhée boh dayah bak jaroe. Meunyoe sabe cairan utak ipeuhabéh, bék la'an tanyoe teungku lam gampông, mai nyang peulahé hana ituri lé, nyan sabe deungoe. Neudeungoe beurita uroe nyoe ka na teungku-teungku peuhaleue sabe. Nyan meunyoe na teungku peuhaleue sabe deungoe, pareksa siat, teungku nyan tukang piep sabe. Ilôn yakin ku. Meunyoe na teungku-teungku peuhaleue sabe, nyan nyang paih, aneuëk granat nyang tinggai lam konflik, tacok sineuk, tatarek ulée, taculok lam kéh teungku rot keue, bah beureutoh lam kawé lam kéh teungku nyan. Macam-macam teungku dum. Ka haleue sabe. Hai, nyan sabe hasil peunelitian dokto, ubena cairan utak ipeuhabéh lé sabe. Ujong mama jipoh. Iban hana hareuem. Aci teungku malam nyoe lam kawan nyoe, ya inoe nyang tukang peugah hana haleue sabe, keuneuk eu jumoh teungku saat malam nyoe. Ci peuleumah siat. Na hi bu jumoh keuh? Macam-macam dum ka hana ka haleue sabe. Nyan sabe teungku aneuëk miet nyang keunong sabe bak lôn uroe nyoe na meupeuet droe ka pungo ideh. Nyan teuh lewat cangguk teungoh iduek lewat cangguk. Hehehe, teuh cangguk. Teungku meukeuleueh mantong. Sabab teungku geupiep droe geuh, geumita péng keudroe geuh, keunarat ka haleue dum. Teungku budok keuh. Nyang meunyoe na hana peue teungku, lôn beurani malam nyoe lôn neuk meureumpok ngon teungku-teungku nyang peugah haleue sabe. Ikei malam nyoe kutem meureumpok. Ka hai kaboh hai kapi baju keudroe keuh. Ka hai kaboh ka meukat laju. Bék ka peuhaleue nah. Tahareuem ka peuhaleue salah murtad kaphé keuh. Lagée teungku jameun na ideh. Teungku kuat meucewek. Jijak aneuëk miet jak tanyong bak teungku, "Teungku, kiban teungku meucewek, huköm meucewek?" "Hai meucewek kiban?" "Hai lawét nyoe meucewek, jak ba pajoh bakso, mak-mak tuah-tuah dua goe." "Kiban teungku jeuet?" Geuseuôt lé teungku nyan jeuet, tapi brat-brat that. Nyan teungku-teungku lagée nyan nyang paih ka tapeuduek keu barat tapeuéh lagée tapeuéh leumo keureubeuen tarat grok-grok geuh. Kiban cit, Teungku, kiban huköm meucewek lawét nyoe nyang model-model jak ba-ba aneuëk gob gohlom sapeue? Hanjeuet, hareuem, dosa teuh. Teuma teungku na goe teungku ba, saban lagée kah gohlom ék kuboh nah. Ka beureh. Beureh pu, rot sama-sama han ék boh lom. Ya hareuem-hareuem. Nyoe teungku kan, ka na droe han ék boh, haleue. Nyan teungku paléh nyan. Kukheun sigoe teuk, meunyoe na ubé paih meunyoe na. Teungku paléh. Macam-macam dum. Ya peuhaleue-haleue atra hareuem. Jih nyang haleue-haleue, ya hareuem-hareuem. Keu masalah hai tabah meu 27. Lagée ureuëng pajoh riba. Hai teungku kiban riba, hareuem. I teungku mantong goe, hai kuboh lom hana péng laén rot na mangat kumita péng. Nyoe teungku, nyoe ban droe geuh hai boh, ka haleue atra hareuem. Murtad neuh. Nyoe beugét-gét that. Nyan sabu-sabu cukup bahaya mi. Nyan bék neupike gét-gét that nyan ureuëng-ureuëng tukang po sabe. Ho neuh mak-mak. Neutanyong bak aneuëk neuh siat nyang le-le péng, buet itan sapeue han. Nyang ék bloe moto, ék bloe lampôh dum péng, péng idum. Neutanyong sikrek. Ima pih saban pungo ngon aneuëk dum. Neutanyong sikrek, "Ah, abang pane péng keu jai that?" Neutanyong. Bék kapuwoe atra hareuem keu lôn, meusimang rupiah hana kubi hareuem kah jih. Bék kapuwoe atra hareuem keu lôn, hana hawa ku kupéng hareuem kah. Beumeunan beubeurani neuh. Nyai ma yö koh hai bi péng lé aneuëk. Atra hareuem keupeue neuh. Nyan aneuëk droen tukang poh peujéh bansa nyan. Meubinatang mantong na sifeuet keubinatangan dih. Binatang sabe binatang hana ilanya binatang nunggu. Itanyoe uroe nyoe peugah droe bansa mulia, bansa jroh. Kaplat buet. Tukang poh peujéh bansa. Jaroe uneuen kaphé nyan. Nyang tukang-tukang po sabe, meukat sabe nyan. Beuna pungo na Aceh gara-gara jih. Ilôn yakin lôn. Meunyoe inoe lhong nyoe neubôk lhong nyang pungo gohlom, teujalok nyang keuneuk-keuneuk pungo le sang. Na lé nyan. Aneuk muda lam gampông pih ka jeuet keu asèe peulacak dum. Na ibi péng 200 ribèe rukok saboh bungkôh lé awak sabé, ka lih punggong jih. Lih, lih punggong asèe nyan. Bah beungèh nyan keudeh keu lôn. Sabé tukang poh beujèh bansa. Meunyoe bit neuneuk meukat peukah neupeugah keudeh ulèe laôt keudeh. Nyak maté-maté awak gob bèk neupoh bansa neuh. Hana neuseumiké bèk neupaké utak neuh. Meunoe nah, hai. Ban neupuwoe barang nyan hana ikheun lé ulèe neuh. Nyoe kupuwoe barang nyoe ipajoh lé bansa ku, pungo bansa ku. Soe peutimang agama bansa dan nanggroe ku keu meunyoe aneuk manyak nyoe ka pungo dum. Hana utak neuh bèk nyoe. Utak keu lagak ulèe dum. Ka. Peue seungab that le awak muka sabé na. Nyan ladôm watèe buleuen puasa santôn aneuk yatim lom. Bi péng aneuk yatim 500 sapo, jok ija krông sikrek, breuh saboh sak sapo. Péng-péng sabé. Nyang geulantoe takheun bak aneuk yatim, neuk jak u meulasah, neuk jak cok teungoh nuraka beu sapo ipat. Teungku Imum lagèe hukôm. Na lôn teumé ka Teungku Imum gara-gara ijok péng 3 juta lé awak meusabé, Teungku Imum nyan ka seungab, haleue hana peue-peue. Ilôn nyan han ék kupike Teungku, bak Teungku inan ikèe han ék ke. Han ék ke Teungku, han ék ke. Teungku sabab, Teungku, Teungku sabab. Ha, ka. Poh padum ilèe ka. Na pha yue bawa sabe-sabe. Insya Allah, insya Allah awai mantong. Hai poh 9 bunoe ka poh 11 ka awai mantong. Hana peue mita qadha ta malam baroe beu. Ka. Kemudian yang kedua, judi. Jinoe nyang ka marak that judi chip. Nyan mi, peutreun bloe paket 70, na boh seudeukah lôn kudeungoe kheun. Nyan meunyoe neukheun boh seudeukah, deungoe beugöt. Nyan péng ijok untuk meu'en judi. Jikheun boh seudeukah, neuitikeuet lé droeneuh haleue nyan boh seudeukah lagèe seudeukah laén, bak neuduek nyan kaphé neuh. Lôn ulang sigoe teuk, meunyak jeulaih nyoe hukôm peureulèe peugah. Nyan ijok péng sigohlom neumeu'en judi. Ikheun boh seudeukah. Ikheun boh seudeukah. Ka, péng nyan untuk meu'en judi, meu'en chip. Nyan meunyoe neuitikeuet boh seudeukah nyan jok péng untuk meu'en judi, haleue bak neuduek nyan murtad neuh, hana lé lam Islam neuh. Jok péng untuk meu'en judi. Meu'en judi hareuem, jok péng untuk meu'en judi hareuem. Boh seudeukah di istilah. Neuitikeuet haleue bak neuduek nyan murtad, hana lé lam Islam neuh. Na nas Al-Quran dan hadis nyang bahwa judi hareuem, jok péng untuk meu'en judi juga hareuem, neuitikeuet haleue murtad. Bèk beurangkaho, Teungku. Ka. Nyoe meunyoe neuitikeuet. Meunyoe hana neuitikeuet keunan hana. Nyan. Drrr. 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 Jackpot. Aléh putra ho droe kudeungoe sagai. Nyoe deungoe siat nyang lôn peugah nyoe. Baik keuchik, tuha peuet, tuha lapan, duson, keutua peumuda nyang jeuet keu ureueng tuha gampông. Nyan meu'en judi beuneuteupeu buet jahiliyah. Dubna nyan meu'en judi teungku meutuah program kaphé. Ureueng meu'en judi ureueng bantu kaphé. Dalam saboh hadis neupeugah lé Rasulullah, "Man la'iba bin nadhasyir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Barang siapa bermain judi, buet judi barang kapeue, Apakah dadu, apakah chip, apakah lotre, apakah bola? Yang namanya judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Saboh permainan nyang na teumaroh itu judi namanya. Ti beurangkasoe jimeu'en judi, faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir. Nyan saban that lagée ka iculok jaroe jih lam asoe dan darah bui. Ureuëng meu'en judi geumat HP, nyan HP geumat. Tapi, nyan geupeugah lé Rasulullah saban that ka lagée geupasoe jaroe geuh lam asoe dan darah bui. Lôn tanyong bak droeneuh mak meutuwah, inoe di Seuneubok Lhong na ureuëng pasoe jaroe lam asoe dan darah bui? Hana. Jaweueb lôn na, soe? Tukang meu'en judi. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureuëng meu'en judi ngon ureuëng pajoh sie bui saban. Ho rot saban? Rot sama-sama hareuem. Meunyoe meunan, ureuëng meu'en judi nyan keuh nyan ureuëng pajoh sie bui. Meunyoe roh keuchik tukang meu'en judi, keuchik tukang pajoh sie bui. Meunyoe roh tuha peuet, tuha lapan meu'en judi, tuha lapan, tuha peuet, tuha lapan tukang pajoh sie bui. Meunyoe roh keutua peumuda meu'en judi, keutua peumuda tukang pajoh sie bui. Meunyoe roh tuha peuet, tuha lapan duson meu'en judi, mandum ureuëng nyan tukang pajoh sie bui. Sang lôn rasa meunyoe roh jeuet keu ureuëng tuha gampông tukang pajoh sie bui gura deungoe. Pakon gura, watée tangieng ateueh jumoh ureuëng tuha nyan meutipék kulét bui bak jumoh geuh. Watée tangieng ateueh jumoh keuchik nyang na meu'en judi keuchik nyang keu jumoh keuchik tilek kulét bui bak jumoh geuh. Aneuëk muda, keutua peumuda nyang meu'en judi nyan keutua peumuda meutipék bak jumoh kulét bui, kulét bui, kulét bui, kulét bui. Ho ka ureuëng tuha gampông. Meunyoe kira-kira nyan droeneuh mantong neumeu'en judi, saban that droeneuh ngon ureuëng pajoh sie bui, meunyoe mantong droeneuh ureuëng pajoh sie bui, neujok tuha-tuha nyang keu gob keudeh. Ulok-ulok malée meubeuo tan, jeuet keu tuha-tuha tukang pajoh sie bui dum. Peue seungab sang na ureuëng-ureuëng nyoe meu'en sang teujalok ku sang. Hana mi? Hana. Ha. Nyang keudua, nyoe deungoe beugöt beuo. Peugah droe bansa mulia, bansa mulia ôk-ôk dum. Ka. Nyan neupeugah dalam tafsir Ibnu Katsir, saboh hadis Rasulullah, perumpamaan ureuëng meu'en judi. Matsalul ladzi yal'abu bin nardi, tsumma yaqumu fa yusalli, matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir. Perumpamaan ureuëng meu'en judi, ureuëng meu'en judi chip mi. Lheueh geumeu'en judi geudeungoe suara azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Geupeuleueng HP, geupasoe langkée, geujak tueng wudhu, geujak seumayang. Eunteuk teubiet seumayang geumeu'en judi lom. Uroe Jumat, hayya 'alas shalah. Geucok HP, geupeuleueng, geupasoe langkée, geujak bak Jumat. Trok bak Jumat saf keue lom geudong. Eunteuk lheueh Jumat meu'en judi lom, nyan bak saf keue geumeudoa sikrek bak Allah sabab treb ka hana keunong lam meuseujid. Ya Allah, neubri ya Allah beukeunong sigoe eunteuk malam. Na ulok-ulok ureuëng nungku lam meuseujid meudoa beukeunong judi. Nyoe na keujadian nungku, bék neupike hana lôn peugah. Tateupeue bak ngon ni. Na kumeudoa bunoe kujak meuseujid lheueh keunong teuk hom. Tapeugah tateupeue deungoe. Nyan ureuëng tueng seumayang nyan. Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir. Saban that jimuwudhu ngon nanoh dan darah bui. Ureuëng tueng seumayang ngon nanoh dan darah bui, nyan keuh nyan ureuëng tukang meu'en judi mak meutuwah. Teungku, teuta-eu ie lagoe geutui seumayang lam kulah, bak lahé ie hakikat nanoh dan darah bui. Keu soe? Keu ureuëng meu'en judi nyan. Soe peugah? Nabi peugah, kon lôn tuan peugah. Cok keusimpulan. Ureuëng meu'en judi kareuna nyan program kaphé, ureuëng bantu kaphé. Ureuëng-ureuëng Aceh jameun mak, ulama-ulama Aceh, pahlawan Aceh, geuprang kafé laknatillah, syahid mi Lagée syahid Kubu Teungku Lapan. Lheueh geutimbak kafé Beulanda, mak meutuwah geupeusapat budé, teungoh geupeusapat budé, timbak gobnyan lom lé Beulanda laén. Icang-cang geuh mak. Syahid wak bak Allah. Geuprang kafé laknatillah, Allahu Akbar, pahlawan-pahlawan ulama Aceh. Uroe nyoe, tanyoe aneuëk Aceh bék laan taprang kafé. Kafé tabantu deungoe. Nyan ureuëng meu'en judi chip, ureuëng bantu kafé deungoe. Bak babah peugah bak duek lôn beunci keu Cina, beunci keu komunis, beunci keu jak Jokowi beungéh gara-gara peutamong Cina. Beungéh teumeunak Cina nyan. Tapi buet tiep-tiep uroe bantu kafé nyan deungoe. Tiep-tiep uroe tukang meu'en judi nyan tukang bantu kafé. Péng nyan jiwoe keudeh Singapura pat pusat di. Cina po deungoe. Alheuh nyan péng judi nyan dicok saboh tumpôk lé Cina kafé nyan, 5% jitumpôk untuk poh ureuëng Islam keumbali. Sama deungon ureuëng meu'en judi chip, ureuëng bantu kafé, dan untuk poh generasi Islam lom ngon lé kafé nyan. Teuma na utak, na utak ureuëng Aceh ka uroe nyoe deungoe. Meudeh sibrok-brok geutanyoe ka han ék taprang kafé, bék tabantu kafé deungoe. Nyang geupakée ulée bék geuseumiké bék talông peugah. Bék tiep-tiep uroe neubantu kafé. Babah peugah beunci kafé. Tiep-tiep uroe bloe pakét 70, 100, bantu kafé. Pakée ulée bék. Nyan po keudè kupi pi muphom meucut. Ipo keudè kupi bék neupiké hana roh droeneuh. 50 droe awak meu'en judi chip bak keudè droeneuh hana neutham, ma 50 droe dosa tanggong lé po keudè kupi. Nyoe keudè lôn, rumoh lôn, ijak ureuëng nyang meu'en judi hana lôn tham, dosa judi ka na i lôn. Nyoe rumoh lôn, ijak ureuëng jak meuzina hana lôn tham, dosa zina ka na i lôn. Ho ka po keudè kupi, ma 50 droe awak meu'en judi bak keudè kupi droeneuh, tanggong dosa lé po keudè kupi. Maka jilarang, peugah amaran bak keudè kupi, dilarang main judi chip. Ureuëng bantu kafé mi. Ilôn nyang sayang lom, weueh kadang-kadang keu nyan mi. Na nyang tukang meu'en judi nyan mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai. Adak meudeh ka ikheun lam até di, "Ya Allah, ya Rabbi, daripada lak bantu kafé, ya Allah, bah lôn bantu mak lam kubu ngon ayah, lôn meuseudeukah keu aneuk yatim fakir miskin, meunyo trok pahala keu mak lôn ngon ayah lôn." Bék sampai ayah lôn geuadeueb lé malaikat, kareuna uroe jih lôn teupeue mak hana geujak beuet. Mak dan ayah seumayang na nyang tinggai, daripada lak bantu kafé, bah lôn meuseudeukah keu mak lôn, meunyo meuseunang mak lôn lam kubu. Adak meudeh keu beuna sayang keu mak ai mantong bék. Daripada Hana beungéh lôn neuwoe ju. Keu lôn preh siat neuwoe droe lôn peugah lom. Neuwoe ju hana peue-peue, hana beungéh lôn. Bi umi hana beungéh lôn. Teukeudi neuwoe ju mandum hana beungéh lôn cit. Keudeh ju lôn ngieng ateueh jih ureuëng jih. Adak geuwoe ureuëng nyan pih hana, kupeugah ju haba sidroe, kupék-pék mata jih sidroe. Buka hana treb lé mi, mak beutôi treb, eh? Hana panyang lé, lôn bijaksana that cit. Ka hék droe ka dua malam. Nyan, jadi, nyoe jaga beugét. Bék sampai tanyoe roh ureuëng bantu kafé, Teungku. Brok that tanyoe bansa, Teungku. Meunyoe roh tanyoe Aceh tukang bantu kafé, Teungku. Nyan, Teungku, ék-ék punggong-punggong teumalée deungon ulama-ulama, pahlawan-pahlawan jameun, Teungku. Geuro darah ureuëng jameun geubela agama, geuprang kafé. Itanyoe tabloe pakét tabantu kafé. Teuma ka hana ulée teuh. Hana ulée, Teungku. Hana ulée. Ulée ka pungo. Ka. Meunan cit lom mak uroe nyoe. Dosa nyang paleng rayeuk nyang teungoh tapeubuet nyang hana tathée lé geutanyoe tapike kon dosa rayeuk. Meninggalkan menuntut ilmu. Tapike tanyoe dosa rayeuk hana seumayang, hana puasa, hana bôh jakeuet, hana ék haji. Nyan nyoe dosa rayeuk mi. Tapi nyang paleng rayeuk dosa adalah tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu. Maka jih mak meutuwah nyoe tanyoe tajak beuet. Peunteng that ileumé agama mi. Teuh dali, Teungku. Lôn neuk peugah bahwa dosa nyang paleng rayeuk memang hana jak beuet. Bodoh dalam ilmu agama. Ali karamallahu wajhah neupeugah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihaina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang saleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Teuh limong boh sifeuet cela nyan. Teukeudi teuseumayang 1000 rakaat, hana geukheun tanyoe ureuëng saleh, meunyoe limong boh sifeuet cela mantong bak geutanyoe. Nyang peurtama, al-qana'atu bil jahli, Seunang deungon keubodohan. Ayah hana ileumèe agama, meu-BO hana rasa-rasa. Meudeh kan geuduek, "Ya Allah, pakri lôn susah that nyoe ileumèe agama hana." Lheueh nyan meutamah ngon peurumoh bangai ileumèe agama hana meurasa susah lakoe. Lheueh nyan meutamah lom ngon aneuk na tujoh boh lapan boh geujok lé Allah, hana meurasa susah. Padub droe ureueng na teungoh malam geubeudôh geutahajud, geuklik di hadapan Allah. "Ya Rabbi, ya Maulana, meunyoe malam nyoe lôn neucok pulang lé Droen, ya Allah. Lôn meuninggai malam nyoe, ya Allah, bèk ilèe neutanyong peurumoh lôn teuntang agama, ya Allah. Bèk ilèe neutanyong aneuk lôn lapan boh, ya Allah, teuntang agama. Lôn mantong pribadi neutanyong han sanggob, ya Allah. Han sanggob, ya Allah." Geuklik, kareuna meunyeusal ileumèe agama hana. Padub droe ureueng na mi? Hana mak barang nyan. Nyang na ureueng susah hana ngon bloe honda aneuk. Nyang na susah ureueng hana ngon bloe HP aneuk. Nyang na susah ureueng hana ngon peutamong sikula aneuk. Nyan keuh nyan nyang na susah. Padahai dosa yang paling besar adalah meninggalkan menuntut ilmu, membiarkan diri bodoh dalam ilmu agama. Makanya Rasulullah neupeugah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Aneuk carông sikula droeneuh uroe nyoe, na péng mak, na péng yah, na lampôh, na tanoh blang, neupeusikula aneuk mak meutuwah, S1 di Aceh, S2 u Medan, S3 keudeh u Australia, adakala u Amerika. Ia kuasai ilmu pertanian, perikanan, peternakan, ilmu teknologi, ilmu politik, ilmu ekonomi, sampai duek ilmu kedokteran. Mandum dikuasai, carông that ileumèe mak, carông that ulèe dih. Hingga meujuta ureueng kagum keu jih, tapi bodoh deungon ilmu agama, Allah hana ituri, keu Allah hana yoi, sampai maté mantong geubeunci lé Allah. Lôn mi baroesa mak hana treb lom. Na sidroe ureueng beuet bak lôn mak. Jadi tinggai daerah tanyoe inoe cit di Bireuen. Jadi kawen kakak geuh mi. Lôn jak teuk u rumoh Abu. Teungoh lôn jak-jak keunan geuceurita teuk lé gobnyan. Siteungoh geuklik geuceurita, "Teungku, alhamdulillah Teungku lôn ka berhasil Teungku lôn didik aneuk lôn. Tujoh boh aneuk geujok lé Allah, man tujoh boh bak dayah Teungku. Man tujoh boh aneuk lôn lak mita péng u glé, lôn jak u glé. Lôn kirém keu awak nyoe keudeh u dayah. Man tujoh boh aneuk nyang geujok amanah lé Allah bak lôn, ka jituri Allah, ka jiteu'oh seumbahyang. Lôn ka meurasa lega Teungku, lôn ka berhasil lôn didik aneuk, iyö keu Allah dan ituri Allah. Lôn Teungku meutuwah ibeudôh bulée lôn Teungku. Teuharu lôn. Ureueng geujak u glé Teungku. Aneuk geujak jok man tujoh boh bak beuet kareuna gobnyan geuakui ateueh Tuhan droe geuh bahwa nyan aneuk amanah Allah. Bèk dosa singoh gobnyan ngon Allah, man tujoh boh aneuk bak dayah. Nyoe ureueng nyang berhasil didik aneuk. Bèk droeneuh salah berhasil. 10 boh aneuk, man 10 boh bak duek lôn ka berhasil Teungku lôn didik aneuk. Saboh keupala sikula, saboh keupala dinas. Hai, nyan keupala sikula, keupala dinas nyang neupeugah lé droeneuh ka berhasil. Na yo keu Allah, na ipajoh atra hareuem, na icumeucu. Meunyoe aneuk hana yo keu Allah, walaupun pangkat jabatan profesor doktor mantong pajoh atra hareuem, nyan gagal tadidik aneuk Teungku meutuwah. Hana berhasil lom ayah. Bèk bangga aneuk mi. Aneuk droeneuh pakèk keupala dinas, lhèe boh S, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh. Sawit, seukut, sampôh, atra-atra aneuk yatim phak ai. Nyan na andalkan aneuk berhasil lé droeneuh uroe nyoe. Gagal didik aneuk meunyoe aneuk hana yo keu Allah. Mi, lôn hana bangga lôn uroe nyoe mi. Hana kagum lôn keu ureueng-ureueng nyang ék moto-moto mewah tapi hai péng hareuem péng gob. Nyan moto Pajero ék, moto Harrier, watèe tapareksa, ban keue atra aneuk yatim. Ban likot atra inong janda. Teumpat duek atra fakir miskin. Ilôn hana kagum lôn Teungku. Nyang kagum lôn uroe nyoe hayeue lôn jempol dan lôn hayeue kagum keu ureueng nyan kapan pun. Geukeureuja meurumpok péng 50, meurumpok péng 100 ribèe, geukeubah 10 ribèe geucéleng, geucéleng, geucéleng. Meurumpok péng 2 juta, geubloe Honda Super John saboh Honda Cup 70. Nyan Honda ban keue atra droe geuh, ban likot atra droe geuh, teumpat duek atra droe, kaca-kaca pion atra droe geuh. Nyan ilôn nyang bangga lôn Teungku, walaupun Honda brok ngon reuôh droe geuh geubloe. Nyoe kon na bangga-bangga droeneuh. Moto lagak tatra gob Teungku. Oi bangai. Nak bangga-banggakan sikula meunyoe keu Allah hana yo, hayeue that jak sikula jeuet keu pancuri ureueng dum. Buka. Adak meudeh ka neusyukur nikmat Allah. Ikheun, lôn ka jeuet keupala dinas, ya Allah. Gaji lôn 20 juta, ya Allah. Moto na, rumoh lôn na, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah, bék lôn pajoh atra hareuem, ya Allah. Meudum masyarakat biasa, peutani hana jipajoh hareuem, ya Allah. Padahai gaji sijuta kadang-kadang sibuleuen. Ilôn 20 juta, ya Allah, neupeulihara lôn bék lôn pajoh hareuem. Nyoe aneuëk. Nyoe kon aneuëk droeneuh tukang sawit, seukut, sampoh. Nyan na andalkan aneuëk manyang sikula, abéh péng-péng ma, péng-péng yah, jeuet keu pancuri. Nyan na andalkan tu. Bék nyan jih. Boh ka lôn tanyong bak droeneuh mi, nyoe tapeuteupat ureuëng carông ngon ureuëng bangai bak Meulayu. Hai. Nyoe droeneuh mandum singoh takhauri maulid. Iték gohlom na. Nyan bak rumoh nyan that jai geupeulihara iték 200 ribée saboh iték lati, iték agam raya. Poi ka geujak u Medan hana poi. Lôn pakat teuk droeneuh, "Umi, jak tacu iték bak rumoh nyan." Kiban, neujak peue han? Neuseuôt beujujur. Nyan carông walaupun hana jak sikula, Teungku. Han geutem cu ata gob, sabab meunyoe tacu ata gob, i donya malée punggong-punggong dikira biek pancuri, singoh di hadapan Allah payah bayeue, Teungku. Nyoe keuh nyoe tajok iéleumé agama aneuëk, Teungku meutuwah, ilôn ka na lôn kheun syair sabe saboh watée lôn dakwah jameun keu jameun. Peue syair? Bu beuleuleue eungkot beucucut, donya beuna akhirat tatuntut, donya beuna akhirat tatuntut. Jak jok aneuëk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Jak jok aneuëk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuëk carông neujak jok sikula profesor doktor S3. Jih carông han jipeungeut lé gob. Tapi iéleumé agama hana, keu Allah hana yo jih, sabe-sabe aneuëk droeneuh jeuet keu ureuëng peungeut gob. Dari ubeuet neujak jok bak beuet, malém han jipeungeut gob, sikula hana meubacut pih, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Neutu'oh apai? Aci apai, aci apai. Tajak jok sikula, bék ipeungeut lé gob. Jak jok bak beuet, bék ipeungeut gob. Nyoe peunteng jak jok didikan agama meunyak na rhem, meunyak yo keu Allah. Hana peue nak banggakan ata hareuem mi 70, 60 thon udeb lam donya lheueh nyan maté teuh. Hana peue nak andalkan ata nyan. Maka jih jinoe neujak jok aneuëk bak didikan agama. Hana geutanyong trok lam kubu eunteuk, hana geutanyong kamu profesor, hana geutanyong, Teungku. Kon hanjeuet mita pangkat, cuma pangkat nyan di donya abéh maté hana lé. Ilmu akhirat, ilmu agama sampai maté, sampai meurumpok ngon Allah pakai. Trok lam kubu hana geutanyong kamu profesor, geutanyong man rabbuka. Meunyoe donya hana taturi Allah, lam kubu bék neujak lumpoe neutu'oh jaweueb mi. I donya jinoe gohlom meuninggai, hana neuturi Allah, bék neujak lumpoe maté neuturi Allah, Teungku. Maka jeuet peureulée meuta iéleumé, Teungku, iéleumé tauhid untuk turi Allah, iéleumé fikih tata cara ibadah, ilmu tasawuf meunyak gadôh peunyakét ria, dengki, ta'ajub, takabur. Nyoe, Teungku, peureulée that mita iéleumé. Bék yo neujak jok beuet aneuëk hana masa depan, masa depan kon pangkat hai, masa depan kon jabatan, kon kaya hai, puti masa depan U R U K, uruek. Ei, uruek. Nyan masa depan, nyang ikeue akan talop keunan. Keu jeuet mi beuhati-hati udeb donya. Itanyoe bék lakée kaphé. I kaphé uroe nyoe asai ka seunang i donya, ka abéh jih maté hana lé, itanyoe ka meunan. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya nyoe teumpat beucocok tanam nyang mangat tanikmati di akhirat singoh. Nyoe reusik lôn, maka jih jak jok aneuëk bak didikan agama. Bék yo hana masa depan. Masa depan kon harta, that jai ureuëng kaya, Teungku meutuwah, uroe nyoe hana seunang udeb. Le ureuëng kaya uroe nyoe lagée awak toke-toke sabe, peugöt rumoh daerah sagoe kamoe deh. Na nyang dua tingkat mi, rumoh bubé raya. Alheuh nyan, Teungku meutuwah, hai jeuet éh rumoh, simalam agai éh, ka lewat moto, pike awak cok jih. Itanyoe rumoh saboh kamba limong ditaéh ma dina, aneuk-aneuk inan meusapat, Teungku meutuwah. Teungeut lheueh mugreb suboh-suboh tan. Nyan deungoe. Jadi, nyoe peureulée that iéleumé agama. Maka jih mak meutuwah jak ikot majelis taklim. Nyoe lôn peugah beuôt teuk mi beuh, nyoe teurakhir hana treb lé. Kira 5 minét teuk sagai. Ka. Tanyoe uroe nyoe teungoh tapeugét jalan, mak. Saboh jalan meunuju pintoe syeuruga, saboh jalan meunuju pintoe nuraka. Apabila maté tanyoe uroe nyoe bak pintoe syeuruga, mustahil meubalek lam nuraka. Tapi apabila maté tanyoe uroe nyoe bak pintoe nuraka, juga mustahil meubalek lam syeuruga. Geupeugah lé Ali karamallahu wajhah, kiban neupeugah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa ipeubimbang droe jih jipabéh umu bak jimita iéleumé agama Allah. Lagée aneuëk-aneuëk tanyoe jak bak dayah, mak. Lagée droe-droe uroe nyoe neuikot majelis-majelis taklim bak gurée-gurée disinoe neuseumeubeuet, baik di meulasah, di balée beuet maupun di masjid. Mi meutuwah, nyan langkah nyang neubeuôt lé droeneuh neujak bak balée beuet. Tieb-tieb minggu, tieb-tieb Jumat, dan aneuëk ijak bak dayah, kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Hakikat droe jih, tanyoe langkah tabeuôt teungoh tamita iéleumé agama Allah, teungoh tatuntot ridha dan syeuruga Allah. Meuseu tanyoe lé ureuëng, "Ho neuneuk jak, Umi?" "Lak jak bak majelis taklim na beuet uroe nyoe meunasah." Nyan geulantoe takheun, "Lôn nak mita ridha dan syeuruga Allah." Yakinlah mi, meuninggai bak pintoe syeuruga, han meubalek lam nuraka. Tetapi sebaliknya, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, maksiat yang paling rayeuk, kon tinggai seumayang, tapi meninggalkan menuntut ilmu. Droeneuh neuduek i rumoh mak, hana neukheun keu gob sapeue tan. Neuseumayang-seumayang keu droeneuh, tapi seumayang hana iéleumé. Niet hana neuteuoh, kasat ta'rat ta'yin hana meuoh. Alheuh nyan, niet, apa, rukon qalbi, rukon fi'li, rukon qauli hana meuri. Teuh sunat ab'ad, teuh sunat hai'ah, teuh meukruh lam seumayang, teuh bateue hana neuturi. Nyan mak meutuwah, neuduek-duek keu droeneuh i rumoh neupike ka hana dosa neuh, nyan droeneuh beuneuteupeu. Neuduek i rumoh, teungoh neutuntot nuraka dan azab Allah. Pakon? Membiarkan diri dalam bodoh, hana iéleumé agama, dosa, maksiat nyang paleng rayeuk mak meutuwah nyang berbahagia. Bék neupike ka teuduek-duek i rumoh mak tanyoe ka bahagia that uroe nyoe. Hana mi. Sampai meuninggai teuh Allah benci meunyoe iéleumé agama hana. Allah cukôp hana seunang keu ureuëng hana iéleumé mi. Keubah seumayang, ureuëng hana seumayang, nyoe dosa rayeuk, dosa rayeuk. Tapi, rayeuk lom dosa ureuëng hana iéleumé agama. Pakon? Terhenti sah ibadah di atas ilmu. Nyoe bék neupike ringan deungoe. Bék neuanggab remeh hana iéleumé agama mak. Maka jih jinoe mi meutuwah berbahagia. Majelis-majelis taklim ka na, ayah-ayah nyang na beuet, na tuha-tuha na beuet, ureuëng inong tuha na beuet, aneuëk-aneuëk muda na beuet, aneuëk dara na beuet. Mi, ayah, tameulakée doá bak Allah. Bék sampai maté tanyoe hana seunang Allah. Kiban cara uroe nyoe tobat keupada Allah. Nyang bangai, bék lé bangai, jak bak majelis ilmu. Bék neuduek i rumoh mi, bék neuduek i rumoh mi, meunyoe gohlom iéleumé agama neumiliki. Pakon? Dosa nyang paleng rayeuk meninggalkan menuntut ilmu. Nyan nangko. Nyan neuduek i rumoh, kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Walau neuduek-duek i rumoh hana neujak saho, hana neukheun keu gob, tapi droeneuh bangai iéleumé agama hana, nyan teungoh neutuntot nuraka bak Allah dan azab nyang sangat peudeh. Padahai saho hana neujak, i rumoh neuduek, tapi teungoh neutuntot nuraka. Soe peugah? Ali karamallahu wajhah. Maka jih syedara lôn, ayah jak beuet, mak jak beuet, aneuëk-aneuëk peumuda mandum jak beuet. Pakon? Meunyak bék beunci Allah, meunyak seunang Allah, meunyak jroh tawoe bak Allah. Ka, peunutôh teurakhir. Bak watée ka na iéleumé agama tamiliki, baik tateumé lewat dakwah, lewat khutubah Jumat dan majelis taklim, iéleumé nyang ka na bak tanyoe jituntot lé iéleumé dua peukara. Kiban jituntot lé iéleumé? Hai po iéleumé, lôn tuntot bak gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu yang telah engkau ketahui. Amai iéleumé nyang ka tateupeue. Nyang keudua, ajarkan keupada ureuëng laén bila geutanyoe mampu. Apabila dua tuntutan ilmu nyoe tanyoe laksanakan, tanyoe mulia dalam pandangan Allah. Tapi sebaliknya, apabila iéleumé nyang ka tateupeue hana taamai dan han tatem peurunoe keu gob, nyan iéleumé nyang ka na nyan jituntot dan dilaknat po iéleumé. Tanyoe keunong laknat ngon iéleumé droe teusendiri. Lôn ulang, tanyoe nyang hana taamai iéleumé dan hana tapeusampoe bak gob, ka jeuet teuh nyan iéleumé nyang na bak tanyoe jilaknat po iéleumé teuseubut. Apabila ka keunong laknat bak iéleumé droe keudroe teuh, nyan tanda-tanda manusia ceulaka, manusia binasa. Tameulakée doá bak Allah. Iéleumé deumi iéleumé nyang ka tanyoe rumpok nyoe taamalkan, ubé mampu geutanyoe ka han ék teuga bacut-bacut. Insya Allah, tanyoe bahagia donya dan akhirat. Kemudian mi, lôn lakée bak droeneuh, sipu mak, hana le aneuëk saleh beuna meusaboh mi. Na aneuëk limong nam mi, ét saboh beuna aneuëk saleh. Aneuëk nyang leubeh nyang kirém mak meutuwah doá keu geutanyoe. Kareuna mi neuteupeue kiban keuadaan manyét lam kubu mak, geupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Mal maitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawis." Keuadaan manyét lam kubu peureuseh lagée ureuëng karam lam laôt mak. Ureuëng karam lam laôt hana peureulée kapai. Ureuëng karam lam laôt mak meutuwah hana peureulée méuh, hana peureulée rumoh, hana peureulée moto. Nyang geupeureulée peulampong sikrek teumpat geumumat bék lham geulam laôt. Meunan kheueh tanyoe ureuëng maté mak. Lheueh geupeugaphan geutanom mak meutuwah geuseumayang, lheueh nyan trok lam kubu mak meutuwah, peureuseh ureuëng karam lam laôt. Peulampong, putra peulampong, doá antara laén daripada aneuëk nyang saleh. Nyoe peureulée mi. Nyang lheueh meuseumayang sabe-sabe jimeudoá keu mak jih. Jibaca kulhu keu mak 10 goe ka sab pahala, beutrok pahala keu mak ngon keu yah. Lheueh nyan mak meutuwah malam Jumat, malam mustajabah doá, jibaca Yasin. Nyang ka na teuingat neumi saboh syair jikheun lé aneuëk geutanyoe. Malam Jumat ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga, jak saweue aneuëk nyang na geukeubah, lakée seudeukah meusikrak doá. Nyoe mi. Malam Jumat mak seuteuntang pintoe geudong arwah mak dan ayah tanyoe geupreh seudeukah dan doá bak aneuëk. Cukup bahagia mi meunyoe na takeubah aneuëk nyang saleh mak. Takorbankan harta uroe nyoe tajak jok aneuëk bak didikan agama u dayah. Nyang pulom kadang-kadang mak seumpat meuninggai tanyoe idong imum mi. Ipeuduek manyét dikeue bak pintoe idong imum, ie mata jiroi meudoá, "Allahummaghfir laha, warhamha, wa'afiha, wa'fu anha, wa akrim nuzulaha." Iklik mak ie mata jiroi, nyan doá mustajabah doá aneuëk mi. Apabila doá aneuëk ka mustajabah, ubena ureuëng seumbahyang likot mandum geuteurimong doá mak, jeuet keu kafarah dosa droeneuh mi. Cukup bahagia mak. Malam Jumat mak meutuwah ibaca Yasin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Jipeugah haba sikrek ngon Allah. Ya Rabbi ya Maulana, meunyoe ayah lôn ya Allah gét, neubi beureukat Yasin lôn baca nyoe beumeutamah jroh. Tateukeudi lam iéleumé droen ayah lôn teungoh na azeub ya Allah kareuna beudesya. Beujeuet kheueh nyoe Yasin lôn baca nyoe untuk meunyak gadôh azeub dan neupinah azeub ureuëng syik lôn ya Allah. Nyoe mak aneuëk nyang saleh mi. Ibaca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sampai habéh mi. Ie mata meuleng-leng, sang-sang deuh jaroe mak teungoh geubi bui. Deuh reuôh bak keuneng ayah watée geumita raseuki keu jih. Mak ie mata meuleng-leng, doá mustajabah doá aneuëk mi. Lheueh ibaca Yasin mak, hanseb óh nan jileueng jaroe aneuëk nyan jimeudoá keu mak ilom. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya Allah ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dengan berakhirnya doa aneuk nyang soleh, berakhirlah acara geutanyoe malam nyoe mi. Mudah-mudahan Allah buka pintoe até geutanyoe. Mari taamalkan ilmu nyang geutanyoe teumé, beuôk sapoe teuk dang-dang tawoe bak Allah. Mudah-mudahan neupeutôb mata geutanyoe lé Allah ngon husnul khatimah, maté lam iman. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.